เขาครับวันนี้ชิงชัยกันในรุ่นเฟเธอร์เวท126 ปอนด์ครับต้องบอกว่าเป็น4นักชกที่จะไปชิงเงิน1 ล้านบาทพร้อมเข็มขัดแชมป์อันทรงเกียรติของเวทีมวยราชดำเนินครับขัดแชมป์ประเทศไทยในรุ่นนี้เป็นของเขานะครับเพราะนี่คือมวยเข่าเบอร์ต้นๆของโลกเจ้าของฉายาขุนเข่าคำชะโนดยูทินนี่คือจอมฝีมือครับดาวรุ่งอนาคตไกลเลยครับของสายศึกเกียรติเพชรครับดอกไม้ป่าต่อสุรัตน์เพชรรุ่งเรืองสจ.ต้องปาจินครับดีกรีแชมป์เวทีราชดำเนินคนปัจจุบันสุดยอดมวยเข่าที่ดีที่สุดในโลกในชั่วโมงนี้ครับเพชรรุ่งเรืองสจ.ต้องปาจินสุดยอดฝีมือครับดีกรีทีมชาติอีกคราวครับเป็นนักชกที่มีประสบการณ์ชกมวยไทย3 ยกมามากมายโชคโชนเอาเบียร์ฮอสเซนคอมารีล็อกกันไล่แข่งทางด้านของโยทิน FA คุปครับแชมป์ประเทศไทยเจอกับทางด้านของดอกไม้ป่าต่อสุรัตน์ครับมาโหดเหลือเกินครับทางด้านดอกไม้ป่าครับจิ้มเพชรรุ่งเรืองสจ.ต้องปาจีนแชมป์เวทีราชดำเนินเจอกับทางด้านอาเมียฮอสเซนคามารีครับโอ้โหLadies and gentlemen สวัสดีครับ Welcome to Rajadamnern Stadium The main event of this evening RWS Rajadamnern World Series will start at 9:20 p.m. So right now we're gonna start our first prelim fight USA versus Spain Ladies and gentlemen are you ready? First, fighting out the red corner, your American warrior. Ladies and gentlemen, let's hear it for Jose TC Muay Thai. His opponent fighting out of the blue corner representing Spain. Ladies and gentlemen, let's hear it for Mune Sasiprapajim. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to another installment of RWS Rajadamnern World Series right here in Bangkok at Rajadamnern Stadium. RWS Rajadamnern World Series ครับประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม 2565 วันนี้เป็นวันสำคัญครับที่แฟนมวยแฟนกีฬาต่อสู้จะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับเพราะOkay, let's get ครับรอบ4คนสุดท้ายที่เป็นรอบน็อกเอาท์ชิงเงินล้านครับนี่เป็นคู่พรีลิมคู่ก่อนเวลาครับผู้บรรยายทำหน้าที่เหมือนเดิมครับคนที่หล่อที่สุดครับอองตวนปินโตครับส่วนผมครับหล่อน้อยสุดติ๊บตะกุลมวยอัครพลยูฮันง้อครับผมหล่อกลางๆครับแชมเปี้ยนโดยด้วยการอ่อยมนครับนี่กำลังจะบอกว่าหล่อมากสุดหล่อน้อยสุดหื่นที่สุดอยู่ขวามือ Okay, let's introduce our first preliminary bout tonight. It's America taking on Spain. In the red corner, we've got Jesse Foster Morgan. He's from America. He's from Georgia, state of Georgia. He's 29 years of age, 191 centimeters tall. This bout is set at 165 pounds. He trains out of the TC Muay Thai gym in Bangkok. His last 3 fights, all in Thailand, of course.
He lost on points, and he won his 2 fights before that by TKO. The second one was by TKO in the second round, and the one before that was by TKO in the third round. And he'll be taking on Mune Akdai from Spain, from Barcelona, in fact. He is 23 years of age and stands at 188 centimeters tall, fighting out of Sasi Prapa Gym here in Bangkok. And he's only had 2 fights. He won his previous bout by knockout against Patrick from the UK. Oh, I do apologize. This is his second fight tonight. Wow, imagine that, your second fight of your career, your second professional ที่ bout. ดีที่สุดครับมาที่นี่เลยครับเพราะว่าเรารายการของเราครับ Pretty พยายาม cool. เฟ้น They หา have a good gym as well. Yeah, and you were telling me 3 days notice? No, sorry. Oh, sorry, okay. That's the second one. That's the second prelim. Getting a little bit ahead of yourself tonight. Calm down. No, I was just trying to make it even more exciting for the boy. But yeah, second bout is at Rajadamnern Stadium. How about that? So the main event tonight, or should I say the main card, features some of the best lightweights in the entire world. Lamnam Moonlek, Mateus is here, Buakau, Extra, and Monkol Gao. Of course, Juan Mario, of course, also from Spain, will be taken to the ring. All vying to trying to get into the final 4 from 2 groups. And we've also got the ladies fighting here tonight. So Ratsimi from Thailand, Zara, Daisy, also from Spain. How about that? Yeah. 3 Spaniards on the card here tonight at RWS. Yeah, so we're going to finalize the groups now. It's the final week now of the group stages for this is the last tournament, and then we're going to go to the semi-finals. Okay, Moncon being taken off by the boss or the head trainer of each gym. Then we're going to get this fight underway. Guys, please don't forget on the broadcast, if this finishes early, we're going to have to give you adverts, and then we will resume the main card at 9:15. Okay? So if any of these bouts finish early due to knockout or due to stoppage, then we'll have to play some short advertisements, and we will be back at 9:15. Okay, looks like round 1's ready to go. Both these two are ready to go as well. I mean, geez. Both these two really tall as well. Jesse just 3 centimeters taller than Mune. ฝ่ายแดงครับมาจากอเมริกาครับโจเซ่ทีซี Starting on the front foot with some low kicks and punches to the body. Going into the clinch straight away though. Looks like Jesse's got a good hold on Mune, but Mune's fighting the lock and the clinch really well. Swimming his arms through, trying to throw knees in at the same time. Jesse trying to give him some space and throw knees up the middle. Good teep there from Mune, just keeping. Well, is it Jesse or Jose? Jesse. It's Jesse. If it says on your screen Jose, we do apologize. That is Jesse. Left kick to the body from Mune. Right hand connects for Mune. A left hand allowed him to get a good clinching position. Both these two, well, Mune very, very keen. Come out of the blocks very fast so far in this first round. Good shot to the body from Mune. Right knee as well. Jesse pulling off a crafty sweep there. Looks like Jesse's breathing quite heavy, doesn't it? Doesn't it? Yeah, he was looking to his corner for some advice as well. Tempted left hand there by Jesse. Good right hand connects there for Mune. Is he going to follow up? But Jesse trying to fight back here in the clinch. He's got a good lock and he's throwing knees right up the middle. Left hook connects for Mune. Still got a lot of gas in the tank. Right hand. Oh, stunning right hand there. But good knees coming back. Jesse looks spent at the moment. He does. He really does. And there's over a minute to go in the very first round here. Can Mune pull off a stoppage here? He's really turning the screws, putting his foot down. Jesse looks like he's exhausted. Looks like he's got a lot of wins left in his sails. The referee's going to have to take a look at this. He is. He's having a hard look at it. Jesse's down. Right big right knee from Mune. Not sure if that was the power of the knee or just exhaustion. เป็นกุ้งหดเลยทีเดียวครับ Is Jesse going to be able to make the count? No, it doesn't look like it at all. Well, there you go. First round stoppage here. Another stoppage for Mune from the Sasi Prapa gym. So he won his first fight by knockout, and he's won his second fight now by TKO. Very impressive fight. Good performance. Fast and furious from the Spaniard from the Sasi Prapa gym. We'll give you the replays right now.
So there you go. Sneaking those left hand through the guard. Solid knee. That could have been the one that did it. Seems like Jesse or Mooney didn't get the memo. It looked like Jesse wanted a nice cut from the Y crew that he was doing. It looked like he wanted a nice traditional Thai fight, but Mooney just ripping up the script there and attacking him from the word go. It was really just the boxing, wasn't it? To the head and to the body, and then Mooney was very active in the clinch too. Yeah, and the pace just set the tone, and he couldn't handle it. One Spaniard wins. 2 Spaniards to go here tonight at RWS. Don't go anywhere. We've still got another prelim before the main card later tonight. After 2 minutes of the first round, we have a winner by way of knockout blue corner, Muna Sasiprapaje.นี่ครับเหนือชัยชนะที่สวยงามคือมิตรภาพแบบนี้ครับ สุดยอดครับ นี่คือมูเน่ครับเฉลียวพายิมครับวันนี้เซอามานะครับคาถาดีครับ All right, ladies and gentlemen, let's move on to our second prelim fight, Thailand versus Vietnam. Ladies and gentlemen, introducing first your Thai warrior fighting out the red corner. Ladies and gentlemen, let's hear it for Prapsuk Sitgao Prapon. His opponent fighting out of the blue corner, representing Vietnam. Ladies and gentlemen, let's hear it for Nguyen Huong Minh. Okay, folks, here we go. It's prelim number 2 tonight. We've got Vietnam taking on Thailand. In the red corner, we've got Prapsuk Sitgao Prapong. He's from Thailand, from Ubon Ratchathani. Fought on RWS prelims before, actually. 17 years of age, 165 centimeters tall. Training out of the Skarboski gym in Bangkok. His last 3 fights, he lost on points to Jacob Habaisin from ใช่ครับมาถึงคู่นี้ gym. That was on the last RWS show last month actually. And then before that he won on points in Thailand and he won on points again in Thailand. And he'll be taking on Wen Hang Wing from Vietnam, from Hanoi. He is 18 years of age and stands at 165 centimeters tall. He trains out of Satian Muay Thai gym here in Bangkok. In his last 3 fights, he lost on points in Thailand. He also lost on points in Vietnam. However, the 3rd previous bout, he won on points in Vietnam. He has 8 fights. This is his 2nd fight in Thailand, and he is a Muay Mat, meaning he is a punch fighter. Well, I remember from Prapsuk fighting last time, he couldn't take the pressure from Jacob. Jacob did exactly what, well, Mooney and Jacob are from the same gym. Mooney, who just won our last prelim, the Spanish fellow that won by TKO in the first round. And then his teammate Jacob fought Prapsuk last time, and Jacob had a huge gas tank and just put it on Prapsuk. And Prapsuk, unfortunately, wasn't able to match the pace and ended up losing on points. So let's see if Prapsuk can pull off a win tonight. Looks like it's going to be a tough test. He's taken this fight on a few days' notice.
But training out of the jockey gym, a lot of the fighters from there have had a lot of success on the prelims of this show. Also, Monkong Kale fights out of that gym as well in the semi-finals of the 147-pound tournament. So let's see. Yeah, and one of our YouTube fans was just speaking about the last bout there. He was saying that gave him an inch and he took the full 9 yards, and Mounier from Spain did exactly that. Let's see what happens in this second bout versus Prabsuk from Thailand and Wen from Vietnam. Yeah, you're right. It should be a fire in an egg cup. Or a teacup. Storm in a teacup. Let's see. Just to let you know, guys, if this finishes on points or if this finishes early, it's going to finish, well, between now and 9 o'clock. And then we're going to have a bit of time between then and our main card. So don't go anywhere. We will have the main card at 9:15, but there will be adverts in between because of the stoppages, because of the first prelim ending so soon. This one might end very shortly as well. Who knows? Let's see. Yeah, props to anyone. If you want to shout out here on YouTube during this prelim, say hello. Hello to Gary Phillips and to Anon Sanonoi. Welcome to RWS. Final prelim of this evening. Only 2 prelims. Then we take a break, just like Ali said. And then we'll come back with the main card this evening here at Rajadamnern Stadium in Bangkok. Here we go. These two, quite a slow start so far. Just holding in the center of the ring. Good hook body kick there from Win. And if you haven't seen RWS before, we have open scoring here at RWS, meaning in between the rounds, you actually get to see how the judges have scored it. All 3 judges are sitting ringside. It's a 10-must system. You get to see it, as do the fighters as well. These two getting to know each other a bit too much so far. Good body kicks coming in from Prabsuk, and Win delivering body kicks along with punches as well, using his punches to set up with the body kicks. Stereotypical thing to say, but Vietnamese tend to have very good boxing. I don't know if that's because they have a very good amateur background, but when they come to Muay Thai, they're always in shape and they're always very, very good with their hands. I've watched a couple of fighters from the Satien Muay Thai gym fight recently, and a lot of them Vietnamese, and they've had a lot of success just like that. Good boxing, good body, like followed on by body kicks. Oh, Prabsuk losing his balance momentarily there, and the action resumes, both holding the center of the ring. Right body kick there from Prabsuk, right hand from Win. Attempted right kick to the body there from the Vietnamese fighter, but blocked by Prabsuk. Oh, swing and miss there from Win. But this is what Prabsuk did last time. He waited a little bit too long, and Jacob was able to put his foot on the gas and just gassed him out, really. Prabsuk, much more of a counter fighter, but... Yeah, some of these fighters, like you were talking about before, when it comes to a 5-round fight, seems like they're more in tune with that. But when it comes to these 3 rounds where it's action-packed, all out, they seem to struggle a little bit. And I think Prabsuk, by the way he stands, the way he fights, looks to me like a stereotypical 5-round fighter. Yeah, same. I don't think 3 rounds, he's got quite used to 3 rounds just yet. Oh, good boxing again there from Nguyen. Changing levels, going to the body and then going up to head with that right hand. Body kick, real good body kick there from Nguyen. And control, using his right hand across the face of Prabsuk, but Prabsuk crunching him down with a good strong lock in the clinch, and able to get out of there real quick with the referee breaking it up. Yeah, and just a reminder, you might have seen the graphic there. Buakao is coming back to Rajadamnern. October 28th, end of this month, he'll be taking on Sato, who knocked him out in K1 all those years ago here at Rajadamnern Stadium. End of round 1. Good solid round there for the Vietnamese fighter, I have to say. He was the one pushing the face, throwing the hands, connecting as well with the hands and throwing good kicks. Yeah, I'd have to agree. I think Nguyen did do a really good job in the first round.
Prabsik was just waiting for the counters too much, but he did have some success at times, didn't he? The countering wasn't too bad. Got two fighters giving advice in the corner that have both won on RWS before. Let's have a look at the highlights. There you can see Nguyen backing up Prabsik at every opportunity, throwing the hands. There, attempted high kick from Nguyen. Almost connects. Just glanced off that glove. No knockdown, just in case you were wondering. And again, just an inch too low that time. Okay, let's see which way the judges have gone. Well, we're going for the Vietnamese fighter. Let us know who you think at home. And there you go. We were right for once. Second round coming up. Don't go anywhere. Khoái haoเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทย Okay, guys, welcome back. Round two, about to get ready, get underway. Both these two have had solid advice from their corners. And they're about to, well, hopefully Nguyen is going to pick up from where he left off. Yeah, it does that just straight away. A fast punch combination from Nguyen, followed by a right body kick. Yeah, Prabsik just snuck a right body kick there of his own through the guard of Nguyen. Needs to work out a way of slowing Nguyen down, because I feel like if Nguyen can hold that momentum or carry it into this round, perhaps it's going to be another round down. Right body kick from Prabsik connects. Good balance from him as well. I think Nguyen went in with the right elbow that time. Good lock in the clinch there from Prabsik, and he was definitely the better of the two in that clinch exchange. So Nguyen looking for advice then from his corner, which is probably stay away from the clinch. Yeah, I'd have to agree. Solid boxing from Nguyen. I'd say he just needs to keep boxing, really. Good right body kick as well. Oh, nice takedown there. And the crowd were loving that too when Nguyen pulled off that fabulous takedown. Don't think Prabsik enjoyed it though. No, he didn't. Good right elbow from Prabsik in the clinch. Slowed Nguyen down momentarily, but he's fired back with his own body kick combination. And yeah, I think you're right. Nguyen is not liking the clinch at the moment. Can always tell just from a fighter's body language, and Nguyen right there just shoved Prabsik right into the corner, right into the ropes. It's like he's got a bit of an issue here. Like he was rubbing his face like weirdly. I think he was having problems breathing, probably from the knee strikes. Yeah, probably. See, again, he's looking to his corner for advice. This is the time when Prabsik needs to go and pounce on him now. Absolutely. And push forward. Yeah, go through the gears a bit more, and it looks like he's doing that just now. Good luck on the clinch here from Prabsik. And again, another left knee driven into the body of the Vietnamese fighter. Yeah, even Kun Suk in Prabsik's corner, former Channel 7 champion, just saying, go forward, just come forward, come on. See, Prabsik going for a low kick that time. Nguyen trying for an elbow. See, Nguyen, you can see he's getting backed up here. He's starting to tire, isn't he, is. Nguyen? There you go, Prabsik with the sweep now. Tide starting to turn here, perhaps. You can tell that Nguyen is breathing a bit more heavily, isn't he? Yeah, you can see his mouth guard as well from up here, so he's breathing a bit more heavily. Lactic acid building up at the moment just from all those clinch exchanges. On the outside, he's perfect. And he's eating that left kick to the body. Good combination, though, there, Nguyen. Oh, looked like he just glanced the high kick as well, Nguyen. Yeah, the left side of Nguyen's body is marked up now. Good solid right hand to the body by Nguyen. Be interesting to see which way the judges have got this round. Close round. Who do you think took it at home? Tell us in the chat. More of an even second round here at Rajadamnern World Series. Yeah, I'm really split which way that one was going to go. I mean, Nguyen started the round pretty well, and then
Prabsuk just had a few real good clinch exchanges that looked like they zapped the energy out of Nian. And he just slowed down, didn't he? He really did. But then at the end, he started to come back just a little bit. Started throwing those combinations that we saw in the opening round. But was it enough to take it to the judges? Well, they both scored a takedown, didn't they? Let's have a look at the highlights. See the takedown, the first sweep there from Nian. Prabsuk clinch control. His clinch was so good. But Nguyen, he took a lot of knees, a lot of damage to the body. And those are the right kicks that we're mentioning, marking up the left side of the Vietnamese's body. Gary Phillips says it was a close one. And I'm glad you're staying for the long haul, Gary Phillips. Ladies The and judges have gentlemen, gone for in the Prabsuk second again. round, Oh, all sorry, three for judges Prabsuk this have time, scored meaning red 10 it's a draw. blue 9. Who's going to win the third round? Whoever does will win the fight. Stay with us. Round 3 coming your way soon. น้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริง All right, here we go. We know, and the fighters know, that this is one apiece going into the third and final round. Win the round, win the fight. If you're in the corner of Prabsuk, you would have told him, close that distance and grab a hold of him. And if you're in the corner of Nguyen, you're telling him, throw those combinations and stay away from the clinch. Chess match coming up. Yeah, I love these. It's clash of styles. We haven't had a lot of this, have we, on RWS, where both fighters have won the round apiece and they're going into the third round ties. It does seem rare. It does seem rare. Okay, Nian on the front foot, still pushing the pace, but Prabsuk happy to stay back and counter for now. Really don't think that's a good tactic from Prabsuk. I'd like to see him march forward a bit and give Nian some problems. Yeah, either that or he's binding his time. And again, right kick to the body. There's definitely a target on the left side of Nguyen's body. Good connection, good body kick there from Prabsuk, well timed. Nian really is starting this round slow, isn't he? Not able to get his... so there you go. As soon as Nian unloads with punches, Prabsuk just going to whip out a left body kick or a right body kick. Smart tactic. See Prabsuk just using his footwork now, trying to find the angle, trying to make it harder for Nian to set up a punching attack. Good combination there from Nguyen. Again, moving in, attempting that left elbow. Just under 90 seconds to go of the third and final round. Both looking very hesitant. Both looking very hesitant because they think if they make a mistake, they're going to lose the round. But they've got to go for it. Yeah, they definitely do. Nian slowed down a lot in this round. Left body kick there from Nian. Still on the front foot, but Prabsuk happy to stay on the back foot to wait to counter him. Good punching there from Nian. Not as aggressive as he was in rounds 1 and 2, though. But at least he's the one pushing the pace and is the one on the attack, which is going to score with the judges here at RWS. Yeah, I feel like Prabsuk is waiting a little bit too long here. Nian's definitely getting the better of him in these last few exchanges. Another low blow. We've had a lot of those as well on RWS the last few months. Does Prabsuk think he's done enough? I'm not so sure about that. The left kick to the body there from the Thai fighter. He seems happy to counter, but is he connecting? Both these two exchanging body kicks. Prabsuk's been on the back foot for the whole of this round. Final seconds. There it is. The third and final round. We will go to the judges' scorecards to see who has won the third and final round, and indeed the fight here
at RWS on your second prelim here tonight. Don't forget, after this bout, there is a short break, and then we will return with the main card of the evening. Let's take a look at the highlights from the fight. Win started off with some good techniques, including boxing, good hands, good kicks. Then in the second round, we saw Win come back with some beautiful clinch and indeed some strikes to the body of his own, especially with that right kick. And in the third round, it was quite even. But if I had to put my neck on the line, I think that based on the aggression alone, Win should probably take it. But I'm not a judge, Ali, and neither are you. No, neither am I. I'm not sure either. I think it depends which way you look at it. And we've definitely had that a couple of times when the judges haven't agreed with each other and we haven't agreed with the judges. So let's see. Well, final decision coming up very shortly. Also, guys, please don't go anywhere. We will have the main card in less than 15 minutes. We're just going to take a short break. Here's the decision. We'll see you for the main card at 9:15. After 3 rounds of actions, we go to the judges' scorecard. The first judge has scored 28-29. The second judge has scored 29-28. The last judge has scored 29-28. We have a winner by way of split decision. Red Corner ปราบศึกสิทธิ์แก้วประพล Ladies and gentlemen, the main event of the evening, RWS Rajadamnern World Series will start at 9:20 p.m. in about 20 minutes. So right now we will take a short break. We'll be right back. Thank you. เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้รายการ RWS Rajadamnern World Series จะออกอากาศทางช่อง Workpoint TV กดหมายเลข 23 ในเวลา 3:20 นาทีโดยประมาณครับอีกประมาณ 15-20 นาทีตอนนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวครับและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงมันคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Socialควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริง
มุ่งมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงมุ่งมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงมุ่งมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงมุ่งมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริง
มั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริง
มั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Socialควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อ in prize money. This tournament will exactly why Muay Thai is the most effective form of striking on earth. Because this is Muay Thai and this is Rajadamnern! Rajadamnern! ขึ้นหัวของเขาครับวันนี้ชิงชัยกันในรุ่นเฟเธอร์เวท126 ปอนด์ครับต้องบอกว่าเป็น4นักชกที่จะไปชิงเงิน1 ล้านบาทพร้อมเข็มขัดแชมป์อันทรงเกียรติของเวทีมวยราชดำเนินครับขัดแชมป์ประเทศไทยในรุ่นนี้เป็นของเขานะครับเพราะนี่คือมวยเข่าเบอร์ต้นๆของโลกเจ้าของฉายาขุนเข่าคำชะโนด ยูทิน FA Group นี่คือจอมฝีมือครับดาวรุ่งอนาคตไกลเลยครับของสาย17เพชรครับดอกไม้ป่าต่อสุรัตน์ เพชรรุ่งเรืองสจ.ต้องปาจินครับดีกรีแชมป์เวทีราชดำเนินคนปัจจุบันสุดยอดมวยเข่าที่ดีที่สุดในโลกในชั่วโมงนี้ครับเพชรรุ่งเรืองสจ.ต้องปราจีน สุดยอดฝีมือครับดีกรีทีมชาติอีกครั้งครับเป็นนักชกที่มีประสบการณ์ชกมวยไทย3 ยกมามากมายโชคโชนอัลเบียร์ ฮัสซัน ฮามารี
กันไล่แขน โอ้โหทางด้านของโยธิน FA คุกครับแชมป์ประเทศไทยเจอกับทางด้านของดอกไม้ป่าต่อสุราจะปลูกมาโหดเหลือเกินครับทางด้านดอกไม้ป่าครับจิ้มยกตุ้งเดือกสอนต่อต้องปาจีนแชมป์เวทีราชดำเนินเจอกับทางด้านอาเมียฮอสเซนคามารีโอ้โหLadies and gentlemen, are you ready? Ladies and gentlemen, this is the moment you've been waiting for. The main event of the evening. This is Rajadamnern. This is RWS Rajadamnern World Series Special Event. KT presents Legend of Rajadamnern. This is Muay Thai, and this is Rajadamnern.รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ราชดำเนิน World Series ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย โดยการสนับสนุนของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆที่อยู่ที่เวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้และสวัสดีคุณผู้ชมทางช่อง Workpoint กฎหมายเลข 23 กลับมาประจำทุกวันศุกร์เวลา 3:15 นาทีวันนี้พวกเราทั้ง 3 คนจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรเช่นเคยครับผมอองตระมินโตผมติ๊บตระกูลมวยผมแชมเปี้ยนด้วยการออกวิมลครับนี่คือรายการ RWS ราชดำเนิน World Series This is Muay Thai and this is ราชดำเนินโดยรายการ RWS ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยการสนับสนุนของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับแน่นอนครับการันตีความมันครับทุกวีคทุกคู่ทุกสัปดาห์ครับจากเรตติ้งที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและแฟนมวยชาวต่างชาติที่เดินทางมาซื้อตั๋วชมรายการนี้มากขึ้นทุกสัปดาห์ครับโดยเฉพาะวันนี้พลาดไม่ได้ครับแจ้งไว้ตรงนี้เลยว่าอย่าเปลี่ยนอย่าเลื่อนช่องไปไหนเพราะ6คู่ในรายการวันนี้ครับมีความสำคัญอย่างยิ่งทุกคนต้องการชัยชนะเพื่อที่จะก้าวสู่รอบต่อไปรอบน็อกเอาท์ที่เราเรียกกันว่ารอบไฟนอลโฟร์ครับโอ้สัปดาห์นี้น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งเลยครับแต่สัปดาห์หน้าก็พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าวันศุกร์ที่ 28 ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับเป็นไฟท์ที่ทุกคนรอคอยไฟท์หยุดโลกเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเป็นการกลับมาอีก1ครั้งครับของทางด้านพี่บัวขาวครับซึ่งแน่นอนครับว่าการกลับมาของพี่บัวขาวครั้งนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะเป็นการชกกับโยชิฮิโรซาโตะซึ่งเป็นนักชกคนเดียวที่เคยชนะน็อกพี่บัวขาวของเราครับเมื่อ14 ปีที่แล้วและเขาบอกว่าเขาจะกลับมาน็อกเขาอีกรอบครับและตอนนี้เราก็มีภาพนะครับความพร้อมความฟิตของพี่บัวขาวครับไปดูกันครับแขนที่รอมายาวนานกว่า 14 ปีครับกับการฟิตซ้อมครั้งนี้นี่การนัดเด็ดการซ้อมล่าสุดครับร่างกายฟิตมากๆครับสำหรับบัวขาวนี่คือการการันตีครับของคนวัย40 ปีครับต้องบอกว่าฟิตเต็มที่แน่นอนครับศุกร์หน้าเจอกันผมบอก40 ปีนี่ดูแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยครับนี่คือภาพของพี่บัวขาวครับซึ่งแน่นอนครับว่าซาโตะเองก็ได้ดูและเขามีข้อความแบบนี้ฝากไปถึงพี่บัวขาวครับไปดูกันครับ私は世界で唯一ブアカオを KO した男です。そんなブアカオとまたリングの上で戦えることが本当に楽しみです。そしてブアカオを2回ノックアウトできる男も私しかいないということです。そしてブアカオを2回ノックアウトできる男も私しかいないということです。โอ้โหไม่ธรรมดาครับก็อย่างที่บอกครับว่าสกิลมวยไทยผมไม่รู้แต่สกิลปากนี่ไม่แพ้ใครแน่ๆครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นดูครับว่าเขาจะทำอย่างที่พูดได้จริงไหมจะชนะน็อกอีกรอบหนึ่งได้หรือเปล่าต้องรอลุ้นดูครับอย่างที่บอกครับว่ารายการ RWS ยิ่งใหญ่ที่สุดยิ่งใหญ่ทุกสัปดาห์ครับพี่แชมป์ใช่ครับแล้วก็มันทุกสัปดาห์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะย้อนไปดูสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับความสนุกความดุเดือดของรายการของเราครับยิ่งใหญ่ขนาดไหนไปติดตามครับสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นบทสรุปของรุ่นที่ใหญ่ที่สุดครับเขาเรียกว่ารุ่นสะเทือนโลกครับซูเปอร์เวทเทอร์เวท154 ปอนด์กรุ๊ป A ครับสถานฟ้า12 พี่น้องครับกับแต้มสำคัญครับเข้าสู่รอบไฟนอลโฟร์ได้สำเร็จด้วยการเอาชนะ1อุบลเพชรอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมไปแบบดุเดือดจริงๆครับอีก1คู่ครับกรุ๊ป A เช่นเดียวกันครับเป็นการเจอกันของจ่าฝูงครับคายาบ้าภูเก็ตไฟขับยอดมวยจากประเทศบราซิลครับเล่นงานทางด้านของยอดมวยจากอิหร่านครับเรซ่าวินามวยไทยพร้อมกับ3คะแนนที่พาตัวเองเข้าสู่รอบไฟนอลโฟร์ในฐานะแชมป์กลุ่มครับส่วนอีก1กรุ๊ปกับกรุ๊ป B ครับแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินคนปัจจุบันครับแดเนียลซินบีมวยไทยครับก็สามารถเอาชนะได้ตามคาดครับเข้าเป็นที่1ของสายครับแม้ว่าต้นๆอาจจะมีเสี่ยวเล็กน้อยครับแต่สุดท้ายเขาก็สามารถทำสำเร็จครับส่วนอีก1คู่ครับชิงตั๋วไปสุดท้ายครับระหว่างทางด้านยอดวิชากับทางรุ่งรัตน์ครับเป็นทางด้านในเจ้ายอดวิชาครับที่โชว์ฟอร์มได้สะเดาเหลือเกินครับเอาชนะน็อกทางด้านรุ่งรัตน์ชนิดแบบหมดทางสู้เลยครับคว้าตั๋วไปสุดท้ายเข้าสู่รอบตามทางด้านแดเนียลต่อไปครับก็อย่างที่เราบอกครับว่าสนุกทุกสัปดาห์จริงๆครับและแน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ Final Four ไปหลายรุ่นเลยเดี๋ยวเราไปอัปเดตดูดีกว่าครับว่า Final Four แต่ละรุ่นเนี่ยมีใครกันบ้างครับ Final Four รอบ4คนสุดท้ายในรุ่นเฟเธอร์เวทครับแชมป์ประเทศไทยขุนเข่าคำชะโนดครับโยธิน FA กรุ๊ปครับเข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่มเจอกับรองแชมป์กลุ่มครับดอกไม้ป่าต่อสู่รัฐอีก1คู่ครับดีกรีแชมป์เวทีราชดำเนินคนปัจจุบันครับเพชรรุ่งเรืองสจต้งปาจีนเจอกับยอดมวยจากอิหร่านครับอาเมียฮอสเซนคามารีส่วนอีก1กรุ๊ปครับ147รุ่นหรือว่า100รุ่นเวเทอร์เวทของเรานะครับแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินครับชาโดสิงห์มาวินครับเจอกับทางด้านยอดขุนพลหมูทองอะคาเดมี่ครับและก็อีก1คู่ครับโค้ชนาย10 หมื่นครับเจอกับมังกรขาวสิทธิ์แก้วประพลครับแล้วก็รุ่นที่ใหญ่ที่สุดครับรุ่น154 ปอนด์ครับยอดมวยจากบราซิลครับคายาบ้าภูเก็ตไฟขับครับเจอกับยอดมวยถ้วยพระราชทานขุนเข่ายมบาลผวายอดวิชาพอบุญยสิทธิ์คู่นี้เดือดนรกแตกแน่นอนครับส่วนอีกคู่ครับสถานฟ้า12 พี่น้องครับเจอกับยอดมวยจากสวิตเซอร์แลนด์ดีกรีแชมป์เวทีราชดำเนินคนปัจจุบันครับดาเนียลซินบีมวยไทยและแน่นอนครับว่าจาก
Final Four 4 คนจะต้องเหลือเพียงแค่คนเดียวและคนคนนั้นต้องชกเพื่อสิ่งนี้ครับต่อสู้ฝ่าฟันห้ามหันกันมาแบบสุดๆกับสิ่งนี้ครับเข็มขัดอันทรงเกียรติครับเข็มขัดเส้นเดียวในโลกครับของแชมป์ RWS ราชดำเนิน World Series ครับเท่านั้นยังไม่พอครับผู้ที่ชนะแต่ละรุ่นครับจะได้รับเงินรางวัลสูงถึง1 ล้านบาทด้วยกันครับลุ้นจริงๆครับว่าใครจะได้ครับและแน่นอนครับว่าวันนี้เราก็จะได้ Final Four เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของคู่มวยในวันนี้ดีกว่าครับว่าคะแนนเนี่ยไปถึงไหนกันบ้างครับวันนี้ครับเป็นวันที่จะสรุปในรุ่นไลท์เวทครับกรุ๊ป A ครับจ่าฝูงยอดมวยจากอิตาลีครับมาเทียสเซเว่นมวยไทยมี9คะแนนครับตามมาครับไม่ใช่บัวขาวครับแต่เขาคือบัวเขียวปอเปาอินมี5คะแนนแล้วก็ที่3ครับยอดมวยการกีฬาแห่งประเทศไทยลำน้ำมูลเล็กอัจฉริยะมี3คะแนนสุดท้ายครับไมฮามเบซัสวอร์เรอร์มวยไทยอะคาเดมี่ยังไม่มีคะแนนส่วนทางด้านกรุ๊ป B ครับสถานการณ์แตกต่างกันครับทางด้านมังกรทางด้านมงคลแก้วนะครับนำโด่งมาเป็นอันดับ1ครับ9คะแนนครับวันนี้จะเจอกับอันดับที่2ครับเอ็กซ์ตร้าครับที่มี4คะแนนแต่ก็ต้องการชัยชนะเหมือนกันครับเพราะว่าคู่ของลีแลกับวันมาริโอถ้าชนะน็อกด้วยมีคะแนนพิเศษเขาอาจจะแซงขึ้นมาเอ็กซ์ตร้าขึ้นมาได้ครับและก็กลุ่มสุดท้ายครับไฟเวทฟีเมลกรุ๊ป B ครับมวยหญิงจ่าฝูงครับนักชกที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในโลกครับเซราโดการจากตุรกีมี9คะแนนครับต่อด้วยนักชกหญิงประวัติศาสตร์ครับนักชกหญิงชาติพันธุ์คนแรกที่ชกเวทีราชดำเนินเป็นรองจ่าฝูงครับมี6คะแนนส่วนอันดับ3ร่วมครับเดซี่เซเว่นมวยไทยและมีนาเทศบาลเขาบางแกลกยังไม่มีคะแนนครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจและน่าลุ้นจริงๆครับเพราะว่าคะแนนแต่ละคนเนี่ยเบียดกันจริงๆแล้วทุกคนต้องการเป็นที่1ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าคู่มวยในวันนี้เนี่ยมีใครกันบ้างครับเปิดหัวคู่แรกครับรุ่นไลท์เวทกรุ๊ป B ครับจากฝูงโมงแก้วสอสมหมายครับเจอกับทางด้านของเอ็กซ์ตร้ารองสมัครอบจอุดรครับคู่ที่2ก็คงเป็นไลท์เวทกรุ๊ป B เช่นเดียวกันครับยอดมวยจากสเปนวันมาริโอเพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับดีแลปอปรัชชัยครับมาถึงคู่ที่3ครับมาดูกรุ๊ป A กันบ้างครับยอดมวยครับทางด้านลานมูลอัจฉริยะนะครับเจอกับทางด้านไอแซมเบซัสวอริเออร์อะคาเดมี่นะครับและก็คู่ที่4ครับสัปดาห์หน้าบัวขาวครับสัปดาห์นี้ดูบัวเขียวกันก่อนครับบัวเขียวปอเปาอินครับเจอกับทางด้านมาเทียสเซเว่นมวยไทยและคู่ที่5ครับชิงบัลลังก์จ่าฝูงแล้วครับสมรัศมีมานพยิมครับพบกับเซราโดการและก็ปิดท้ายกันที่ทางด้านมีนาเทศบาลเขาบางแกลกนะครับเจอกับทางด้านเดซี่เซเว่นมวยไทยและนี่ก็คือคู่มวยในวันนี้ครับและตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาเปิดมวยคู่แรกกันเลยครับ Please welcome in the red corner from Thailand มงคลแก้วสอสมหมายชกด้วยอันดับที่1ของสายครับนี่คือยอดมวยของกลุ่มพลังใหม่ครับวันนี้ประมุขของเขามารับชมด้วยครับเสียสมหมายบางกะปิครับและก็ที่สำคัญนี่คือมือปราบทางด้านรถถังจิตเมืองนนท์เขาผ่านมาแล้วครับมงคลแก้วสอสมหมาย His opponent in the blue corner from Thailand please welcome Extra รองสมัครอบจอุดรสุดยอดมวยเข่าดาวดังจากสายศึกเกียรติเพชรวัย 25 ปีจากจังหวัดอุดรธานีครับเขาขึ้นเวทีในฐานะรองจ่าฝูงชัยชนะแบบคะแนนก็เพียงพอต่อการเข้ารอบของเขาบอกว่าไม่พอครับคนที่มงคลแก้วชนะมาได้นั่นคือรถถังแต่เขาไม่ใช่รถถังครับเขาต้องการคะแนนพิเศษเพื่อจะชนะแบบเป็นจ่าฝูงเข้ารอบต่อไปมงคลแก้วสอสมหมายSo we've got Thailand taking on Thailand in our first fight tonight in the 135-pound tournament. This is Group B. In the red corner, we've got Mongkol Gel Sorsamai. He's from Thailand. He's from Mahasarakam in the northeast of Thailand. 28 years of age, 170 centimeters tall, weighing in yesterday at 134.8 pounds with a reach of 167 centimeters. Training out of the TBM gym in in Bangkok. What am I talking about? And his last 3 fights, he won by TKO in round number 1 against Lile Borbrachai. He won on points against one Mario, one Martin, and he won on points against Petmunsi G.Eb Ramentra. And he'll be taking on Extra Rongsak Obojo Udon from Thailand in Udon Thani. He is 25 years of age, stands at 175 centimeters tall, and weighed in yesterday at 134.8 pounds.
He has a reach of 173 centimeters and he fights out of the Sirilak Muay Thai gym in Udon Thani. In his last 3 fights, he won on points against Juan Mario Juan Martin here at RWS. He won via knockout in round number 3 against Lile Paratchai from Myanmar here at RWS. And previous to that, he lost on points to Rungsang Tawan So Parat. He has been the Omnoi Stadium champion in the past, and he's looking to become the first ever RWS champion. If he can get past Mongkong Gao here tonight. Mongkong Gao, also a former Omnoi champion. Fought the likes of Lamnamoon Lek, who's also in this tournament right now. Batman or Acharya, Rodtang Jitmanong, the Iron Man, Superbank, more Ratanabit, that's one of Lamnamoon Lek's teammates, and Rodlet PK Sanchai Muay Thai Gym as well. So a huge resume of opponents. Extra as well has fought a lot of the who's who in his division. These two, I've been looking forward to this fight since this tournament, since this group got announced. Yeah, 2 of the best of the 8 in the 2 groups at lightweight. So Mongkong Gao currently tops the group on 9 points. So he is through to the final 4. Remember, the top 2 of the group go through. Extra is currently in 2nd place. So if he wins, he is through. If he loses, then it opens up with the next fight, Juan Mario versus Lile. Both of those fighters will have a chance to progress if they win via knockout. Take it away to Mr. Beer. Ladies and gentlemen, welcome to RWS Rajadamnern World Series, live from World First Muay Thai Stadium, Rajadamnern Stadium, watching live on Workpoint TV Channel 23. Ladies and gentlemen, are you ready? This is Muay Thai, and this is Rajadamnern! Ladies and gentlemen, this bout is RWS Rajadamnern World Series Tournament in Group B of the lightweight division. Introducing our referee on stage, Mr. Gritsanat Bunyad. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting above the red corner, 28 years of age. He stands at 170 centimeters tall and weighed in at 134.8 pounds. He holds a record of 92 wins, 25 losses, and 4 draws. He is a former Omnoi Stadium Muay Thai champion, representing Mahasarakam, Thailand. Ladies and gentlemen, let's hear it for Mongkong Gao So Sombai. And his opponent fighting above the blue corner, 35 years of age. He stands at 175 centimeters tall and weighed in at 134.8 pounds. He holds a record of 62 wins, 18 losses, and 2 draws, representing Udon Thani, Thailand. Ladies and gentlemen, let's hear it for Extra Rong Samak Obajo Udon. Okay, here we go. So final introductions. This bout is about to commence. Lovely Arista getting us ready for round number 1. Guys, if you're watching on the YouTube stream, you can comment if you want, like join in. If you want a shout out, we'll happily give you one. Left kick to the body there by Extra. We're going to atom in the wind to start off the proceedings here at RWS. So Extra slightly taller than Mongkong Gao, 5 centimeters taller than him, in fact. Both these two representing incredible gyms. Yeah, good point that, because Extra usually fights at 140 pounds, but due to the fact that the weigh-ins are not in the day of the fight, but the day before, he's able to make that 135 pound, and he's done well so far at that weight. Good body shots being traded here, followed by elbows from Mongkong Gao. Extra coming back with a big elbow as well. Right hand connects for both these two trading elbows really early on. Indeed. Wasn't expecting this, to be honest. I thought Extra would be pushing the pace because he needs those points to guarantee his place in the final 4.
Well, it's a clash of styles, isn't it? Montcongale's a real Muay Dern, like forward fighter, and Extra is a Muay Khao, a clinch and knee fighter. So both of these two cancel each other out. Let's see who's got the better tactics. Yeah, good outside kick there from Montcongale. And again. Gone on the inside. Looked like Extra just missed with the elbow there. Good low kick too, and then Extra firing off that left body kick on the back foot. Montcongale is letting him move forward. Sorry, Extra is letting Montcongale get close to him. I'm surprised about that. Backing him up against the ropes. Slicing elbows here from Montcongale. But a strong knee there by Extra. Montcongale doing this clever move of when you fight a taller fighter, it's better to attack the body with body punches and the legs with low kicks. He's done all of that so far. Good elbows in the clinch here from Montcongale. Extra firing back with his own elbows. Surprised these two haven't been cut yet. True. Oh, My goodness! Left good elbow. delivery there. It looks like Extra's going to be out. And he is. It's all over. Bang! Headshot. Gone. That was very cleverly placed there by Montcongale. Beautiful right inside elbow. Not surprised really. I was expecting this to go on a little bit longer. Extra does look a little bit bigger than the two for the weight, but it's not about the size of the fighter. It's the size of the fight in the fighter. There you go, see on the replay. And that was the risk that Extra took. He was trying to move forward and grab a hold of Montcongale so he could deliver more knees to the body, and bang! That's him in the wind. Smacked by Montcongale. Extra goes down. Right, and that's all she wrote. And this my is goodness, interesting. yeah. Because the next bout of the evening is Juan Mario. If Juan Mario is able to win and win via knockout, I believe in the second round, that'll be enough points to go for him to go through. Big bout coming up. By words of technical knockout red corner, Montcongale สมหมาย รับเพิ่มอีก6คะแนนครับการันตีครับเป็นที่หนึ่งของสายอย่างแน่นอนครับทางด้านมงคลแก้วสอสมหมายครับส่วนคู่ต่อไปครับที่เราจะได้รับชมกันครับนั่นก็คือคู่ของวันมาริโอพิธีอะคาเดมี่ครับนักชกชาวสเปนครับเจอกับทางด้านเพชรเมืองโอ่งนะครับบ้านไร่มนทาหรือว่าลิแลปอปัดชัยนั่นเองครับติดตามคู่หน้าครับของตำนานมวยไทยระดับพักการบัวขาวบัญชาเมฆขึ้นสังเวียนเป็นทีมมวยราชดำเนินและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อโกโซเชียลจะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทยโกโซเชียลควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อโกโซเชียลโกโซเชียลจะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทยโกโซเชียลมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อโกโซเชียลโกโซเชียลจะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภ
ภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงมันคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Socialควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยของวงการมวยไทย นี่คือการประกาศสัปดาห์ ความแข็งแกร่งดุดันไร้เทียมทาน แต่มีเพียงคนเดียวที่เคยชนะน็อกตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวยไทยโยชิฮิโร่ซาโตะ KAT Present Legend of ราชดำเนินบัวขาวปะทะซาโตะโอกาสแก้แค้นกำลังจะกลับมา 28 ตุลาคมนี้ณเวทีมวยราชดำเนินซื้อตั๋วได้ที่ rajadamnern.com ถ่ายทอดสดทาง Workpoint ช่อง 23 ตั้งแต่เวลา 3:15 นาทีเป็นต้นไปโอ้โหก็อย่างที่เราสัญญากันไว้ว่าอยากดูมวยไทยที่ดีที่สุดมันที่สุดต้องดูที่นี่คู่แรกยกแรกเท่านั้นก็น็อกแล้วพี่ติ๊กครับโอ้โหได้เห็นครับศอกแล้วก็ศอกครับวันนี้โอ้โหสุดจริงๆคู่แรกก็คุ้มแล้วโอ้ใช่ครับแหมเห็นบางทีสองเมื่อสักครู่นี้มันเที่ยวเลยนะ อารมณ์ยังมายังติดอยู่แต่ที่สำคัญเนี่ยคือมีการชนะน็อกแบบนี้แล้วก็เป็นทางฝั่งของธนมงคลแก้วนี่ทำให้คู่นี้นี่กลับมามีลุ้นเลยนะคู่ต่อไปที่จะขึ้นเวทีนี้ต้องบอกว่าใครน็อกแบบมีคะแนนพิเศษดีได้ไปต่อทันทีเลยคือต้องบอกว่าจากที่เป็นคู่ที่อาจจะแทบจะไม่มีลุ้นที่จะไปต่อตอนนี้มีลุ้นแล้วถ้าหากว่ามีการน็อกเอาท์ภายใน2 ยกเข้ารอบแน่นอนทันทีเลยครับนี่คือ RWS ครับกติกาที่ไม่เหมือนใครกติกาที่ทำให้มวยไทยมันจริงๆครับและกติกาที่ทำให้นักมวยทุกคนมีโอกาสที่จะไปต่อครับเอาละครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะเปิดตัวนักชกจากมุมแดงครับ Welcome in the red corner from Spain Juan Valio Pejindi Academyนักชกมากประสบการณ์ครับจากแดนกระทิงดุครับประเทศสเปนครับวันมาริโอพิธีอะคาเดมี่เขาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยมาอย่างยาวนานครับแล้ววันนี้แฟนคลับขนมาเพียบเลยครับขึ้นมาเพื่อชัยชนะแต่วันนี้ไม่เพียงพอซะแล้วครับลุ้นเข้ารอบได้เลยครับวันมาริโอพิธีอะคาเดมี่ And his opponent in the blue corner from Myanmar, Burma, please welcome Nilan Pratchaiนักสู้แก้มแดงจากเมียนมาครับเติบโตในประเทศไทยมาตั้งแต่เด็กๆครับปลูกฝังมวยไทยมาทุกรูปแบบเคยเป็นคู่ชิงแชมป์แม็กซ์มวยไทยมาแล้ว Okay, guys, here we go. Fight number 2 on our main card, and it's the second fight. Well, it's the final fight for Group B. This is going to determine the group now. Well, we'll get to that in a second. Let's introduce these two fighters. Spain,
taking on Burma. So we've got one Mario, one Martin in the red corner from Spain. He's 33 years old, 170 centimeters tall at the weigh-ins. Yesterday he weighed in at 134.9 pounds. With a reach of 158 centimeters, training out of the Pet Yindi Academy in Bangkok. His last 3 fights, he lost on points to Extra Rong Sak Obojo Udon. He lost on points to Mongkongel So Samai, and he won by KO in round 3 against Borgel MC77. And he'll be taking on Lile Por Prachai. He is from Myanmar and he is 21 years of age and he stands at 167 centimeters. He has a reach of 174 centimeters and he trains out of Ban Rai Monta in Ratchaburi. In his last 3 fights, it's not good reading. He lost by knockout in round number 1 to Mongkongel So Samai, who also won by a knockout here tonight. In the first round, he lost by knockout in round number 3 to Extra. And he's also lost by knockout in round number 2 to Pichitman DN Muay Thai. Well, one thing's for sure, these two in the ring right now, Lile and Juan Mario, have real aggressive come-forward styles. Juan Mario is a real good puncher, very accurate. Lile, well, he can do a bit of everything, can't he? He's a very aggressive fighter. So this should be a cracker, just like the last fight. And wow, this group has got very interesting. So if one of these two gets more points than Extra, so Extra at the moment, because he lost the last fight, he's only on 4 points. Mongkongel being on 15, so Mongkongel is 100% going through to the final 4. So one of these two, if they can pull off a knockout in either round 1, or probably either round, really, wouldn't it? Because it would go head-to-head. That's right, yeah. They're going to go through. So let's see. Interesting. Interesting fight. A lot at stake here. $1 million baht is on the line for the winner of the title in both the tournaments, which will be later on in the year. Hopefully you guys can join us for that. And our next bout coming up after this, we've got Lamnamoon Lek taking on Hisham Bolari from Bezad Warrior Academy. Hisham, last minute replacement for Dewey Sugano. Fortunately, Dewey had to withdraw from the tournament. Hope to see you back competing again, Dewey, if you're listening to the broadcast. Oh, he is. Big fan. Big fan of you, Ali. Hope he is. And then straight after that, we've got Burkiel, Borbao In, taking on Matthias 7 Muay Thai. That's going to be an interesting fight as well. Both of these group fights in the 135-pound group, they're interesting. It's do or die in these matchups at the moment. Okay, take it away, Beer, with the official introductions. Going to get the Moncons taken off, and both these fighters should be ready to go very, very soon. Remember, one of these fighters can progress, but they will need a knockout. Let's see if they can do it. Ladies and gentlemen, this is the second bout of the RWS Rajadamnern World Series tournament in Group B of the lightweight division. Introducing our referee on stage, Mr. Narin Ponghiran. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the red corner, 33 years of age. He stands at 170 centimeters tall and weighing at 134.9 pounds. He holds a record of 91 wins, 32 losses, and 5 draws. He is a multiple title WPMF World Champion, representing Spain. Let's hear it for Juan Mario Pet Yindi Academy. And his opponent, fighting out of the blue corner, 21 years of age. He stands at 167 centimeters tall and weighing 135 pounds. He holds a record of 43 wins, 12 losses, and 2 draws. Representing Myanmar, let's hear it for Lila for Prachai.
Okay, here we go. Wemel Matt getting us ready for round number 1. Oh, left kick to the body there from Lille. Not even sure they touched gloves. And an outside kick there from the Burmese fighter. See Juan Mario's clocking that right hand back. Oh, another low blow. Brilliant. We have to take count of this. So Lille lining up in the southpaw stance. Juan Mario orthodox. Lille doing a good work of going to his right and trying to find the angle for that big left hand and big left kick that he possesses in the southpaw stance. Aim for the cheeks. 2 red bullseyes. Yeah. On Lille's face. Juan Mario trying to uncork that left hook. Well, Mario been living in Thailand for a very long time. Over 10 years. 20 years. I think he's the current IMSA champion as well. He went to Japan. Whoa, but just losing his balance there momentarily. Straight back up to his feet. That would have been potluck if we had somebody else that had to lose because they hurt their shin. Lille going after him in this opening round. They've really come out hammer and tongs, Lille. Big left body kick. Juan Mario barely thrown anything at the moment. Well, Mario fought a lot of 5-round fights before on the Petty and D promotions. So, I mean, it's just like all the other Thais transitioning from 5 rounds to 3 rounds. The pace is just so different. Seems to be a bit of that lipstick on yeah, Juan Mario's cheek or chin. On his neck. Yeah, it looks like it's on his neck. Better clean that off before he goes home to his girlfriend tonight. Yeah. Low kick from Juan Mario. Just really struggling to work out Lille here. Good right body kick there from Juan Mario. Lille not phased too much though. We have seen one Spanish fighter win here tonight by a first round knockout in our prelim. And we still have a female fighter from Spain fighting later tonight as well. Oh, good right hand there from Juan Mario. Lille momentarily rocked. And again with the uppercut. Good punching barrage here from Juan Mario coming to life right now. Just under a minute to go in the first round. More urgency there from Juan Mario. He needs more of that. Yeah, Lille slightly startled, but looks like he's just trying to find his momentum again. Trying to find the space. Swing and a miss from Juan Mario, still on the front foot. He's looking more composed. Outside kick there from Lille. 20 seconds left here in the first round. Lille with the long guard, not amounting to much. Also, the clinch not amounting to much either as well. Both those two not active enough for the referee's liking. Well-timed teep there from Lille. And again, Juan Mario off his feet. I'm sure the corner won't be happy with that. You can see that Ajan Watt is in the corner of Juan Mario. I'm sure he'll be getting a stern talking to. Remember, open scoring here at RWS, so we will get to see how the judges have scored it, as will the fighters via the scoreboard here at Rajadamnern. And of course, the crowd, which makes it exciting for everyone. Looks like there's a cut. Not sure how that's occurred. I'm surprised, really surprised that round, it went that way. I was expecting it to be the opposite. Juan Mario to be a bit more aggressive and just score the better points out of the two, but it just seemed that Lille ripped up the script for me, and just he did such a good work, Lille, on the outside, just moving to his right, creating the angles for that left body kick. There was a late flurry, wasn't there, in the end of the round there from Juan Mario, but he didn't really build on it. And again, he just settled back in to that groove where he was just blocking what Lille was attacking, was throwing at him. Let's see how the judges have scored this first round. Yeah, I'd have to agree. Again, I would have to agree, yeah. No, I'd have to agree. Well, let's see if Juan Mario can change his tactics, or if Lille can enforce the tactics he had in the previous round in the second round. Round number 2 coming your way very shortly. Kwai Hao เกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทย
สนับสนุนมวยไทย Okay, here we go, second round. If either of these two want to go through to the final four, it's time to start thinking about knockouts now. Yeah, that's very true. Well, if Juan Mario wants to stay in the tournament at all, he's really got to win this round and doing a bit better. It's like he's really trying to get on the inside. I don't like Juan Mario's guard today, or taking a lot of punishment there from Lille. Good hands there from Juan Mario, but again, Lille starting the round quicker than the Spanish fighter. Good luck in the clinch from Lille, though. Referee not letting them work in the clinch too much in this round. Kick to the body there by Lille. But it was thrown very apprehensively, wasn't it? Knee to the body from Lille, just misses the mark, but shoving Juan Mario right down to the canvas. Feels like Juan Mario is just waiting for that one big opening. Good left hand there from Juan Mario. But he's got to start putting combinations together. Because just waiting for that moment and trying to find that one big connection isn't working for him right now. It just looks so stiff and slow. Really does. It pains me to say it. There you go. That's better from him. Good right hand and left hook from Juan Mario. Good kick from Juan Mario, but Lille coming back with a stiff jab. I don't know if it's a confidence thing, you know, because he's lost his last couple of fights. Good inside kick there from, that's what he needs more of. An inside elbow as well from Juan Mario. You can see the frustration on Lille's face where he's just hitting his head with the glove, asking Juan Mario to come forward more. Head kick connects for Lille. Juan Mario looks a little bit wobbly. Again, Juan Mario waiting for Lille to make a mistake. He's got to try and make him make a mistake instead. He's got to coerce him into something. Yeah, right now he's waiting for the counter too much, but his counters so far have been very effective and they have slowed Lille down. I like those low kicks though. That's one way to slow your opponent down. And Lille looks like he's folding slightly. Those leg kicks taking their toll. Absolutely, the left leg of Lille. And the crowd definitely getting behind it as well. We can hear him roaring, especially Juan Mario's corner too, telling him to come forward. Is this the antidote to beat Lille? Let's see. Go after the legs. And Lille's doing the right thing. He's just moving away. It looks like the wind has completely left Lille's sails and he's really been very inactive for the last few seconds. So the left leg, the standing left leg of Lille, and he's not switching stances here, which means that left leg is just open. Whenever Juan Mario wants to throw it, it's going to be there. He's going in with an elbow there is Juan Mario. And again, in the corner of Juan Mario, they're urging him forward. Juan Mario hunting for that one shot that's going to score a knockdown or a knockout for him, and Lille just try and survive. Less than 10-second mark coming up right now. Juan Mario marching forward with a low kick. It looks like both are going to survive this round. But who's taking it? 5 seconds to go. All right, end of the second round. Another action-packed round here at RWS Rajadamnern World Series. How did you score that one in YouTube land? Do you think Lille took a second round? Or do you think Juan Mario fought back and took it? I thought Juan Mario took that, to be honest. I think he just sprung to life, and that's the fighter that we know and love. And Juan Mario just coming forward, throwing, like you said, like he sort of built his combinations up a bit with the punching and then followed on with low kicks. And as soon as he saw a bit of folding, Lille just started to attack that leg. Lille just started the round really well, but just looked like he ran out of steam, didn't he? Yeah, I agree. Completely agree. And I really do think he's on his last legs, as it were. No, I agree. And for what's at stake, I'm going to be honest, I'm a bit disappointed. I think, why, surely if he'd have kept this momentum, if he can take this momentum into the next round, or what he did in the first, he's going to win. But it looks like Juan Mario could get a second win here and take the third. Third round coming up very shortly. Don't go anywhere. น้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่าย
ทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริง Okay, here we go. Didn't think we'd make it to round number 3, but we're here now. The lovely Willamette getting us ready for round number 3. Who do you think is going to win this, guys? Is it going to be one Mario, one Martin from the red corner, or Lille Borbrachai in the blue corner? Quick shout out to two viewers on the broadcast on the YouTube channel. Shout out to Mook Mohide and Arabella Mohide watching at home. All right, third and final round. Here we go. Let's see if Lille's legs are recovered after the battering they took against Juan Mario in that second round. And Juan Mario again going after that left leg. And again, that's 3 in a row. He's caught Lille. And a fourth. Lille bending over, and a fifth. Lille. Problems. In a world of trouble here. Trying to find the space and trying to find that one shot to stop Juan Mario in his tracks. But it's like he's going to really struggle to find that. All Juan Mario has to do is just keep attacking that back leg. Oh, attempted downward elbow there, but he catches him with a left elbow instead. There you go, attacking that leg again. Both these two have won a round each. It's all to play for in this round. So far, it's all Juan Mario. And again with another kick. That time he feinted to go low, but instead he went high. That's world class there. That's just a wealth of experience. Good left hand fired back by Lille. That's him in the wind. Left body kick there from Lille beforehand. Juan Mario jumping spear elbow. Acknowledged by Lille. Back to the center of the ring they go. Lille looks like he's hobbling. Trying to get some blood back into that left leg. Spinning back elbow attempt there by the Spanish fighter. Don't know why he's doing it. He doesn't need to do the spinning elbows, does he? He just needs to attack that leg. Just keep peppering it. There you go again. And again. Bambi on ice. Yeah. He's going to go for that leg again. No, he fakes it. It goes high. Just over 1 minute to go. The crowd are on their feet here. They're cheering on Juan Mario. And Lille looks absolutely spent. Doesn't look like he's got any energy left. Juan Mario really needs to pounce on him now to score a stoppage. He's hobbling. Look at him. Oh, body shot there from Juan Mario. Juan Mario is still pressing forward. And then that's another low kick. Is the referee going to give a count here? I think no, he's not. Thought he might be well in his right to do so. Well, we just need more of that from Juan Mario. It looks like he's happy to take the points at the moment. Well, if Juan Mario wins this fight on points, he's not going to go through, and extra's still going to go through. Hobble, hobble indeed, says Gary Phillips. Oh, spinning back fist wide of the mark there from Juan Mario. 20 seconds, less than 20 seconds to go now. Jab there from Lille. Left kick, oh, then a left hand from Juan Mario in a second, then the right hand. Backing up Lille, solid knee, right elbow. And then he looks up to the clock, and he knows there's not enough time left. Great fight this, but they're both out of the tournament. Yeah, which is a shame, really. Real shame. And Lille hobbling over to pay his respects to the Pet Indy corner. I don't think he's going to be able to walk very well tomorrow. Let's have a look at the highlights. Right hand there from Juan Mario. Very handsy. Yeah, he attacked all round. He thought, this is what we thought he was going to come and do in the very first round. We thought as soon as that bell rang, when Mario was going to come out, push the pace, try and take it to Lille, try and knock him out, try and get those extra points with allowing to go into the final four. Unfortunately, that wasn't the case. Lille fought a good fight, to be fair. And I think he surprised a lot of us. He even caught Mario with a left high kick, as you can see there on the highlights. But the difference maker for me was when Mario found out that he could attack those low kicks. He did it, and I think he took the third round, but we'll get confirmation. After 3 rounds of extreme Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. All 3 judges have scored 29 to 28. We have a winner by ways of unanimous decision. Red corner,
Academy สมศักดิ์ศรีครับวันมาริโอเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแม้ว่า3 คะแนนจะไม่เพียงพอครับโอ้โหแต่วันนี้ต้องบอกว่าชื่นชมทั้งคู่ครับเดือดเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้ครับไปเดือดกันต่อในคู่ต่อไปครับคู่หน้าครับลานมูลเล็กอัจฉริยะครับที่เห็นในจอภาพครับนี่ครับอย่างหล่อเลยเจอกับทางด้านไอแซมเบซาร์วอริเออร์อะคาเดมี่นักชกชาวโมร็อกโกติดตามคู่หน้าครับพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะกลับเข้าสู่ RWS ราชดำเนิน World Series ครับแหมต้องบอกว่าสู้สุดชีวิตเลยนะครับสำหรับคู่ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการน็อกเอาท์แต่ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเราเห็นถึงความพยายามของเขาครับพี่ติ๊บครับครับก็สิ่งหนึ่งครับเหนือสิ่งอื่นใดเหนือชัยชนะก็คือความภูมิใจของเราในฐานะคนไทยเราเห็นได้เลยครับว่านักชกต่างชาติทั้ง2 คนพยายามใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้แบบสวยสดงดงามมากๆครับใช่ครับต้องบอกว่าน่าชื่นชมตั้งแต่ขึ้นไปไหว้ครูยันสุดท้ายแล้วเนี่ยก้มลงกราบกันนี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นภาพที่สวยงามจริงๆครับถูกต้องครับแล้วตอนนี้ก็เดินทางมาถึงคู่ที่3แล้วนะครับ so please welcome in the red corner from Thailand ลำน้ำมูลเล็กอัจฉริยะนี่คือยอดมวยตัวจริงครับลำน้ำมูลเล็กครับวันนี้ต้องการชัยชนะครับแล้วก็คะแนนต้องมีคะแนนพิเศษด้วยครับเพื่อขึ้นไปกดดันคู่ต่อไปครับนี่คือลำน้ำมูลเล็กอัจฉริยะ and his opponent in the blue corner from Morocco please welcome Yesham Bezor Warrior Academyนักชกประสบการณ์สูงวัย 29 ปีจากโมร็อกโกครับมาทีหลังครับแต่เขาก็บอกว่าเขาก็มาแรงพอที่จะแซงใครๆได้ครับดีกรีประสบการณ์ครับเคยชกมวยไทย3 ยกมาอย่างโชคโชนครับแล้วก็ชกมวยสากลอาชีพมาแล้วครับวันนี้ครับเขาจะประสบการณ์Okay, guys, here we go. Fight number 3 on our main card. It's Thailand taking on Morocco. In the red corner, we've got Landamoonlek or Acharya from Thailand, from Buriram province in the northeast of Thailand. He's 24 years old, 168 centimeters tall, weighing in yesterday at 134.8 pounds with a reach of 170 centimeters. Training out of the infamous TDED 99 gym in Bangkok. His last 3 fights. 1 on points against Porkiel Borbao in at RWS. Lost on points to Flutnoy Kiat Farlikit. And he got a draw against Sangmani PK Sanchai Muay Thai Gym. And he'll be taking on the debutant Hicham Boulari from Morocco. He is 29 years old and stands at 170 centimeters. He weighed in yesterday at an even 135 pounds. And he trains out of Behzad Warrior Academy here in Bangkok. Behzad himself was a former WPMF champion and is now a trainer. In his last 3 fights, he won by knockout
in round number 2 against Sakchoi Noi M. Uden. He lost on points against Kunsuak Lek Venom Muay Thai, and previous to that, he won via knockout in round number 1 against Muang Chang Tor Buamak. He's fought a lot in the 3-round entertainment shows here in Thailand. Very, very aggressive fighter, and he has knockout power in both of his hands. However, Lam Nam Moon Lek, pound for pound, is one of the best fighters in Thailand currently. And he'll be vying to get into the final 4, because he was a replacement for Phuc Noi. He only has 3 points on the board right now. He won his last and only fight here at RWS. So he'll be hoping to win today and get some more points, and hoping that Bukiao loses against Mateus, and that would mean that he would be through. But we'll go through that as the rounds progress. But currently, he's not in the top 2 as it stands. Oh, he should be. Incredible fighter, Lam Nam Moon Lek. Watched him train against at the T-Dead gym a while ago. Anorak, who's a lot bigger than him, and he won the main event earlier on in the week. He was just sweeping him all over the place. It's a really crafty fighter, Lam Nam Moon Lek. But Hisham, very clever, very strong puncher. All right, we've got beer with the introductions here, and then we're going to get this fight underway. Ladies and gentlemen, this is the third bout of the RWS Rajadamnern World Series tournament in Group A of the lightweight division. This is Muay Thai. This is Rajadamnern. Introducing our referee on stage, Mr. Satra Supasai. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the red corner, 24 years of age. He stands at 168 centimeters tall and weighed in at 134.8 pounds. He holds a record of 91 wins, 28 losses, and 2 draws. He is a former S1 and WMC Muay Thai champion and awarded as Best Fighter of the Year in 2021. Representing Buriram, ladies and gentlemen, let's hear it for Lam Nam Moon Lek or Achariya. His opponent, fighting over the blue corner, 29 years of age. He stands at 170 centimeters tall and weighed in at 135 pounds. He holds a record of 30 wins, 8 losses, and 2 draws. Representing Morocco, ladies and gentlemen, let's hear it for Hacham Bezod Warrior Academy. Okay, here we go. Fight number 3 on the way. So, here we are quickly recapping that. So, if Hisham has to win in the first round in order to go through, but depending on the result of the next fight between Mateus and Bukiao, Lam Nam Moon Lek on 3 points, like you said, needs to win to go through as well, and reliant on the other fight. See what happens. Okay, both these two southpaw as well. Looks like Lam Nam Moon Lek is taking a leaf out of Juan Mario's book here and targeting the legs early. And again, 2 leg kicks there from Lam Nam Moon Lek. Good low kick of his own there from Hisham. Again, Lam Nam Moon Lek attacking the front leg. Hisham not blocking them at all. But Hisham also taking a leaf out of Lam Nam Moon Lek's book and trying to attack the front leg of his own, of Lam Nam Moon Lek's as well. Both standing toe-to-toe, not giving an inch right now. Both exchanging low kicks. Lam Nam Moon Lek not blocking that low kick either. And this is the thing with Lam Nam Moon Lek. He'll throw that low kick, and eventually, potentially, he can use that as a fake. See, there you go, going high. Exactly what Mario did. That's why you're a great commentator, Ali. Oh, thanks. Low kick attempt there again by Hisham, but blocked that time by the Thai. Blocks this time from Hisham. Hisham needs to keep his body upright, though. He doesn't want to fold his body down, bend too much. He's bending too much. His guard is open for Lam Nam Moon. Oh, right hook right there. And that came out of absolute nowhere, didn't it? And Hisham
like us, is completely taken by surprise, but he's back on his feet. He was completely thinking about blocking the right leg. Right leg, block the right leg, and all of a sudden, Lam Nulek threw a right hook. And they're telling Hisham in the corner to clinch. I'm not sure if he's going to be able to. Lam Nulek delivering. Down for a second time, and that's all she wrote. It's all over. It is. 6 points on the board there for Lamna Moonlek, which means currently that he's on 9 points. He's on the same points total as Mateus, the Italian, who will be fighting next here at RWS. A great night's work here for Lamna Moonlek. And Bukiao now in trouble. Yeah, there he is. Let's take a look at the highlights, the handiwork there from Lamna Moonlek. He started with the low kicks. He set that up beautifully. And then all of a sudden he threw a right hook that knocked down Hisham. And then he went in for the finish. Beautiful techniques there from the Thai. He found that left hand just out of nowhere through Hisham's attempted guard. It wasn't enough. And the referee rightly called it. Well, he's world class, isn't he, Lamna Moonlek? It really is. Absolute technical masterclass. Not scored a lot of knockouts in Thailand, but got one tonight on RWS. Beer with the official announcement. Gentlemen, after 1 minute and 47 seconds of the first round, we have a winner by ways of technical knockout red corner. Lamna Moonlek,อัจฉริยะ สดงามครับการน็อกได้เพียงแค่ยกแรกเท่านั้นครับลำน้ำมูลเล็กครับตอนนี้บวกเพิ่มเป็น9คะแนนครับส่วนคู่ต่อไปครับกดดันเลยครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านบัวเขียวปอเปาอินครับเจอกับทางด้านมาเทียสเซเว่นมวยไทยครับนักชกชาวอิตาลีครับเดี๋ยวได้รับชมกันยกหน้าครับคู่หน้าช่วงหน้า ห้ามพลาดการกลับมาอีกครั้งของตำนานมวยไทยระดับพักการบัวขาวบัญชาเมฆขึ้นสังเวียนเป็นทีมมวยราชดำเนินดวลเดือดกับนักชกหนึ่งเดียวที่เคยน็อกบัวขาวโยชิฮิโร่ซาโตะในศึกแห่งศักดิ์ศรีการันตีความเดือดพร้อมด้วยคู่มวยสุดอลังการในรายการ RWS KAT Presents Legend of ราชดำเนินศุกร์ที่ 28 ตุลาคมนี้เวลา 3:15 นาทีทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23มั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Socialควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตก
ไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงมุ่งมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงมุ่งมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทย ดูขึ้นหัวของเขาครับวันนี้ชิงชัยกันในรุ่นเฟเธอร์เวท126 ปอนด์ครับต้องบอกว่าเป็น4นักชกที่จะไปชิงเงิน1 ล้านบาทพร้อมเข็มขัดแชมป์อันทรงเกียรติของเวทีมวยราชดำเนินครับขัดแชมป์ประเทศไทยในรุ่นนี้เป็นของเขานะครับเพราะนี่คือมวยเข่าเบอร์ต้นๆของโลกเจ้าของฉายาขุนเข่าคำชะโนดยูทิน FS Group นี่คือจอมฝีมือครับดาวรุ่งอนาคตไกลเลยครับของสาย17เพชรครับดอกไม้ป่าต่อสุรัตน์เพชรรุ่งเรืองสจ.ต้องปาจินครับดีกรีแชมป์เวทีราชดำเนินคนปัจจุบันสุดยอดมวยเข่าที่ดีที่สุดในโลกในชั่วโมงนี้ครับเพชรรุ่งเรืองสจ.ต้องปราจีนสุดยอดฝีมือครับดีกรีทีมชาติอีกคราวครับเป็นนักชกที่มีประสบการณ์ชกมวยไทย3 ยกมามากมายโชคโชนอัลเบียฮัสซันคามารีล็อกกันไม่แก้จะได้ของโยทิน FA คุกครับแชมป์ประเทศไทยเจอกับทางด้านของดอกไม้ป่าต่อสุราจำปีมาโหดเหลือเกินครับเล่นดอกไม้ป่าครับจิ้มเพชรรุ่งเรืองสจ.ต้องปาจีนแชมป์เวทีราชดำเนินเจอกับทางด้านอาร์เมียฮอสเซนคามารีโอ้โหกลับเข้าสู่ RWS ราชดำเนิน World Series ครับกับการน็อกเอาท์อีก1 ไฟท์ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการน็อกเอาท์ที่เหลือเชื่อเพราะถึงแม้ว่าลำตะมุนเล็กเองจะเป็นยอดมวยและเป็นยอดมวยฝีมือแต่เป็นสไตล์การชกที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอยากให้พี่ทั้งสองคนลองวิเคราะห์ดูครับว่าทำไมเขาถึงมาชก RWS แล้วถึงปรับเปลี่ยนขนาดนี้ครับแน่นอนครับลำดับแรกเขาคือยอดมวยครับยอดมวยก็คือเขามีที่สุดของที่สุดในเรื่องของการแก้ไขการแก้สถานการณ์และก็อาวุธมวยไทยด้วยกติกาของ RWS ของเราครับที่ปรับจูนให้มวยไทยสนุกตื่นเต้นแล้วใครดูแล้วนึกออกเลยว่านี่คือมวยไทยของ RWS ของเราครับใช่ครับนี่คือความสนุกความดุเดือดที่หาดูที่ไหนไม่ได้ครับนอกจาก RWS ของเราที่เดียวเท่านั้นครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปดูคู่ต่อไปครับลุ้นดูเพราะว่าคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าลุ้นที่จะเป็น Final Four เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นต้อนรับเขาเลยดีกว่าครับ Welcome in the red corner from Thailand บัวเขียวปอเป่าอิน
ชกจากประเทศไทยครับดีกรีแชมป์ครับจากเวทีมวยสามอ้อมน้อยครับตอนแรกครับเขาอยู่อันดับ2ของกลุ่มครับแต่ตอนนี้ชักไม่แน่ซะแล้วครับเขาหล่นลงมาแล้วครับวันนี้ต้องการชัยชนะอย่างเดียวเท่านั้นครับ And his opponent in the blue corner from Italy, please welcome Matthias Seven Muay Thai. ยอดนักมวยไทยชาวอิตาลีวัย 29 ปีครับเขาคือนักมวยไทยในร่างชาวอิตาลีครับที่บ้านมีฐานะครับเขาชอบฟุตบอลแต่พ่อเขาชอบมวยสุดท้ายแล้วครับมวยคือสิ่งที่เขาต้องการครับวันนี้เขาต้องการชัยชนะเพื่อเข้าสู่รอบต่อไปแบบไร้ข้อกังขาในฐานะแชมป์กลุ่มมาเทียสเซเว่นมวยไทยOkay, guys, here we go. Final fight of the group stages for the 135-pound division. It is Thailand taking on Italy. So we've got Buakiao taking on Matthias. In the red corner, we've got Buakiao Bopao in from Thailand, from Yasatorn in the northeast of Thailand. 20 years of age, 177 centimeters tall. Weighed in yesterday at 134.9 pounds with a reach of 181 centimeters. Training out of the Bo Bao In gym in Bangkok. His last 3 fights, he lost on points to Lanmoon Lek or Acharya in RWS. He won by KO in the second round against Dwi Sugano in RWS. The fight before that, he lost on points to Prabsuk Siopon. And he'll be taking on currently the leader of the group, Matthias Gallo Casarino from Italy. He is 29 years of age now and he stands at 175 centimeters tall. He weighed in yesterday at an even 135 pounds. He has a reach of 178 centimeters and he trains out of the 7 Muay Thai gym in Rayong. In his last 3 fights, he won via TKO in round number 1 against Dwi Sugano here at RWS. He won on points against Fluknoy Kiatfa Likit here at RWS. Fluknoy was eventually replaced by Lamnam Moonlek and he lost on points. A very close fight against the legendary Seksan or Kwan Muang here at Rajadamnern Stadium. Very good fighter, Matthias. One of the favourites for the tournament at this weight. It would have been actually Fluknoy on face value before the fights began a few months ago, but Matthias beat him, which surprised a lot of us. Surprised me, to be honest. But again, we were talking about it earlier. Fluknoy used to fight in 5 rounds. Matthias has fought a lot of 3-round entertainment show fights where you have to be aggressive and have to go forward. And just caught Fluknoy off guard and just took it to him. Yeah, and again, the point that I made with extra before, Matthias usually fights at 140 pounds. That's usually his weight class. But due to the fact that you can weigh in a day before, gives him that extra time to rehydrate and he's able to make that 135-pound weight limit. And that means he's a very dangerous fighter at this weight against these opponents. So remember, Buakiao, he needs to win. So he gets 3 points for a win, but that won't be enough. He'll need a couple of extra points. He'll need a knockout, at least in the 3rd round, won't he? Because then he'll be on the same amount of points as Matthias, on 9 points, but he'll have a better head-to-head. So a knockout in the 3rd round would do it for Buakiao. Matthias just needs to make sure that he wins to go through to the final round. And if he does go through, he'll be the group winner, and he'll be taking on extra in the next round. But let's see what happens. Well, both these two great fighters in their own right. Buakiao, the top 1 tournament champ at 135 pounds from Omnoy. Matthias winning the silver belt at Max Muay Thai as well, and WPMF belt as well. But here with the official introductions, then we'll get this fight right underway. มาเทียสมี 9 คะแนนครับตอนนี้นี่ลำน้ำมูลทำคะแนนเท่าแล้วด้วย
Ladies and gentlemen, this is the fourth bout of the RWS Rajadamnern World Series tournament in Group A of the lightweight division. This is Muay Thai. This is Rajadamnern. Introducing our referee on stage, Mr. Paitoon Gopkalang. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the red corner, 20 years of age. He stands at 177 centimeters tall and weighing at 134.9 pounds. He holds a record of 56 wins, 18 losses, and 3 draws. He is a former top 1 Muay Thai tournament champion, representing Yasothon, Thailand. Let's hear it for Muay Thai All-In! His opponent, fighting out of the blue corner, 29 years of age. He stands at 175 centimeters tall and weighing at 135 pounds. He holds a record of 60 wins, 35 losses, and 5 draws. He is a former WBC Muay Thai champion and WPMF champion and Max Muay Thai champion, representing Italy. Let's hear it for Matthias 7 Muay Thai. Okay, here we go. Matthias versus Buakiao. The lovely Memo Matt getting us ready for round number 1. And here we go. So both these two lining up in the orthodox stance. And Matthias coming out very fast with that fast punching combination right there. Left body kick as well from Matthias. If Lamna Moonlet would have, somehow lost in the previous fight, these two would be through right now, but that's not the case. Matthias knows. He knows that if he just takes it easy and he's able to go through without getting hurt, that's fine, but that's not the way you want to play it. You want to get out that ring as soon as possible, recover, and then look towards that next fight, which you know is coming up. Well, Matthias is a real fierce competitor. Good right shots to the body there. Good head kick as well from Buakiao. Really caught Matthias' attention. Look, it dipped right into his eye as well. I think Matthias won by a knockout against Dwee in his last fight, just by blocking a kick. That's how strong he is. And that was his 100th fight. He's had over 100 fights, Matthias. And I think Buakiao's probably definitely had at least between 100 and 200 fights. No doubt about it. Matthias looking for that right hand. Teep from Buakiao. Buakiao still pushing forward slightly. Matthias moving momentarily to southpaw to deliver a crushing left low kick. There's a cut. Yeah, it looks like, I thought there was. Blood dribbling down. Oh, just on the corner of the eye. That's got to be an irritant for Matthias. Good right hand from Matthias. Left low kick as well, being delivered to the back leg of Buakiao. Buakiao with a low kick as well. Good left hook though from Matthias. That's got to be a bit of a confidence booster that for Buakiao to see that. And again, Matthias finding a home for that left hook previously. Left hook to the body for Buakiao. But his guard is too wide. It's too open for that left hook from Matthias. He just landed at will at the moment. Outside fight kick attempt there from Matthias connects. Left body kick from Matthias. Oh, good quick hands there from Buakiao. He's really putting it on Matthias. Good combination there from the Italian. Both of these two hammer and tongs already in this first round. Yeah, both bringing combos, ripping body punches, which is always good to see. Well, it's just anything you can do, I can do better at the moment, isn't it? Good left body kick from Matthias. Buakiao firing back with a punch in combination and low kick. Tip for tap with a low kick so far, these two. It's been a good round here for Buakiao. Gotta say, 15 seconds left on the clock here at RWS. Again, Buakiao bringing the action and sneaks in a right elbow. End of round number 1. Right, let's see what we see on the replay. It must have been from that high kick. Looks like Buakiao didn't trim his toenails. Potentially. It's a good point, that.
But honestly, if I'm going to put my neck on the line, I do think that Buakiao might have taken that opening round. Yeah, look at that. Oh, quick wink there. But it's blackened and bruised and bloodied. So there was a famous striking coach in MMA that actually had his eye scratched from someone throwing a high kick, and it missed the pads and ended up cutting his eye or something like that because the toenail was too long. Yeah, anyway, he wears plastic goggles, right? Yeah, yeah. Wears plastic goggles now. Well, Mateus can't wear that in the fight, can he? Sadly. Some of the first round here. It's going to be a difficult round to score, but if I've got to put my neck on the line, I think Mateus got it. Just more of the aggressor. Really? I think the opposite. You think the opposite, yeah. hey? Okay, well, let's see. Let's see who's right. There you go. I'm wrong. Well done. Red 9, blue 10. Okay, round 2 coming up very shortly. Stay with us, guys.ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทย Okay, here we go. Round number 2 underway. Well, as it stands, Buakiao is going out of this tournament. Good left hook there from Mateus once again. Buakiao moving forward, left hook to the body. Right, low kick, spinning back fist attempt there from Mateus. Almost connects. Be interesting to see if that eye gives him any more issues. Wonder how the visibility is out of that right now. He's holding that glove up, protecting it. Good right hand there from Mateus. Buakiao coming back with a low kick. Mateus going to the body. Beautiful uppercut from Mateus. And left body kick as well. Buakiao still marching forward, trying to set up a combination. Good right hand and right body kick from Buakiao. Left hook and right body kick from Buakiao as well. Mateus needs to fire back, and he does with a left body shot. Almost found a home for that right high kick there, but again, Mateus able to move out the way just in time. Right hand coming in there from Buakiao. And again, trying to sneak it through the guard of Mateus. Landing that left body kick very well, and the right low kick too. Yeah, beautiful low kick. Spinning back fist there from Mateus. What's that, 3 or 4 he's thrown already in this fight? We're only in the second round. Trying to get a highlight reel knockout here. And his final fight in the group stage. Body rip from Buakiao, followed on right by a right body kick. Good hands there from the Italian. Buakiao seems to be really enjoying himself in here. I know he's down, and the pressure's on, but still left hand there from the Thai. Mateus with a real good left hook counter before, and left body kick there again from Mateus. Trying to protect his lead here, going on the back foot, letting Buakiao come to him, but I think he needs to change his tactics. That's better from Mateus. Buakiao coming forward as well, doing really well in this round. Left body shot, right low kick from Mateus, but Buakiao unfazed and still coming forward. Yeah, Mateus threw an elbow that time, and Buakiao almost walked into it. Oh, swinging right hand there from Mateus. Buakiao trying to back him up into the corner, throw an elbow. Nice combination there. Both connected as well. Left body kick again from Mateus. I don't think Buakiao's really blocked that too many of those. True. It's a nice combination that he throws. That left kick to the thigh and then a right. Oh, Mateus trying to drill an elbow into the head of Buakiao there. Been a nice competitive fight, this one. Enjoying it. Right body kick connects for Buakiao. Mateus retreating into the clinch, getting a good long guard in the clinch. And that's end of round number 2. Another really good round of Muay Thai action here at RWS.
How did you see that round at home in YouTube land? Tell us in the comments. And don't forget, we'll also happen to give you a shout out here at RWS. 2 more fights to come after this fight. In fact, it's the ladies who will be taking to the RWS ring after this one. Yeah, and it's going to be interesting discussing the group stages for the female 112 division. Let's take a look at the replay, though. Very tit for tat. I mean, Mateus tried to play it on the back foot, didn't he, for a while? And then, but Buakiel really came to life, and then Mateus came back near towards the end of the round. I'm not sure which way to score it, to be honest. Mateus was keeping his right hand eye, the guard, to protect that eye, and it left the body open, and I think Buakiel, he went for that body with those body shots were paying dividends. Did it pay enough in the eyes of the judges? It did. It did. So there you go. Round a piece. Mateus winning the first. Buakiel winning the second. Now it's all to play for in round number 3. Second time this has happened tonight. Here we go. Round number 3 coming to you very shortly. Stay with us. Don't go anywhere.ธุรกิจผักยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงOkay, here we go. Round number 3 underway. So it's a round apiece so far. Mateus starts with a strong punching combination and goes straight into the clinch. But Buakiel very active, trying to land an elbow, but looks like Mateus landed an elbow as well. Both these two trading fearlessly in round number 3. Amazing action here at RWS. Very impressive by Buakiel, who's come back with a vengeance here. But he's got to knock. Yeah, he has to knock Mateus out in this third round if he wants to go through into the final 4. Currently, if he does win this fight, he's out. He will have 8 points, and that's not enough because Mateus is on 9, and Landman Moonlight, who won by a first round knockout, is also on 9 points. Good right body kick there from Buakiel. Mateus on the front foot here. We saw him on the back foot a lot in the second round. Looks like he's changed his tactics. Crafty sweep in the clinch there from Buakiel. Corner in the crowd loving that. Yeah, Buakiel looking strong. Right elbow from Mateus. Backing him up into the corner. Left body rip from Mateus. And again, right elbow there coming in from the Italian. Whoa! Almost out of the ring. It's always that side of the ring, isn't it, where people get thrown out. Had it twice last week with Reza and Kajiba from Phuket Fight Club. Oh, good memory, Ali. Mateus again pushing forward, looking for that left kick to the body. Buakiel just moves out of the way. Right hand, good right hand right there. hand. Off balancing Mateus. Mateus with the left body rip. But you're right, though. Even if Buakiel wins this fight on points, it's not going to be enough. He needs to really put the combinations together and try and knock Mateus down or at least out. Mateus trying to plan his next attack. Buakiel's done really well in this round. I think he's very confident that he's won it. See by his tactics just being on the back foot, just waiting for Mateus to come to him. 30 seconds left on the clock here. It looks like Buakiel is not really going for that knockout. He's just happy to take the win over someone as fantastic as Mateus. It'll be a big scalp for him in his young career. Remember, he's only 20 years of age. A lot to come, it seems, from this Thai fighter. Yeah, Mateus been in Thailand a long time, fought a lot of the big names. Right, low kick there from Mateus. Swinging right hand. Swinging a miss there. And it looks like he's going to go to the judges for
the third and final round. Who do you think won at home? Do you think Buakiao did enough to win the fight? Do you think Mateus took that third round? Let's have a look at the highlights here at RWS. Great display of Muay Thai from both these fighters. And don't forget, don't go anywhere, because after this fight, there's 2 ladies' fights coming up here. Solid rip to the body and a nice uppercut there from the Italian. They were really, like you said, Ali, they were going back and forth all fight. Up until the third round, really, wasn't it, where Buakiao just slowed down a touch and adopted the same tactics that Mateus had in the second, which unfortunately lost in the round. There's Mateus, like, taking the cut from that high kick. Yeah, but both these two were pretty much carbon copies of each other at times. I was quite impressed with Buakiao really with his boxing. I didn't expect it to be that good against Mateus. So normally the foreigners have better boxing than the Thais. Here we go. Beer's got the official decision. Let's hear it. Ladies and gentlemen, after 3 rounds of extreme Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. The first judge has scored 28 to 29. The second judge has scored 29 to 28. The last judge has scored 29 to 28. We have a winner by way of split decision. Red corner, บัวเขียวโบเป้าเอ็น สุดท้ายครับแซงเอาแซงไม่ได้ครับเพราะหลุดถึงเบาอินครับแต่น่าเสียดายตรงที่3 แต้มวันนี้ไม่เพียงพอครับที่ทำให้เขาเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับแต่เชื่อเหลือเกินก็ชกได้แบบนี้นี่เป็นที่จดจำของแฟนมวยอย่างแน่นอนครับสำหรับทางด้านบัวเขียวเปาอินครับส่วนคู่ต่อไปครับเปลี่ยนบรรยากาศมาดูมวยหญิงกันบ้างครับโสมรัศมีครับมานพมวยไทยยิมครับเจอกับทางด้านซาร่าโดกานครับนี่ครับอันดับ1ครับหัวตารางครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ ห้ามพลาดการกลับมาอีกครั้งของตำนานมวยไทยระดับพักการบัวขาวบัญชาเมฆขึ้นสังเวียนเป็นทีมมวยราชดำเนินดวลเดือดกับนักชกหนึ่งเดียวที่เคยน็อกบัวขาวโยชิฮิโร่ซาโตะในศึกแห่งศักดิ์ศรีการันตีความเดือดพร้อมด้วยคู่มวยสุดอลังการในรายการ RWS KAT Presents Legend of ราชดำเนินศุกร์ที่ 28 ตุลาคมนี้เวลา 3:15 นาทีทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23มันคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Socialควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยน้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันกลับเข้าสู่รายการ RWS ราชดำเนิน World Series ทางช่อง Workpoint กฎหมายเลข 23 ประจำทุกวันศุกร์เวลา 3:15 นาทีตอนนี้เดินทางมาถึงคู่ต่อไปกันแล้วนะครับ Please welcome in the red corner from Thailand โสมรัศมีมานพยิมนี่คือนักชกชาติพันธุ์นะครับหญิงคนแรกครับที่ได้ขึ้นชกสู่บนเวทีราชดำเนินครับและก็ที่สำคัญครับเธอมาด้วยคะแนนอันดับที่2ครับวันนี้ต้องการชัยชนะครับเพื่อที่จะเข้ารอบต่อไปโสมรัศมีมานพยิม And her opponent in the blue corner from Turkey please welcome Sarah Jaugan
สุดยอดนักสู้มากประสบการณ์มากความสำเร็จจากตุรกีครับวัย 21 ปี ความสำเร็จแชมป์มากมายครับทั่วโลกเขาเก็บมาต่อเนื่องครับและเวทีนี้เป็นเวทีที่เขาต้องการมากที่สุดในชีวิตของเขานั่นคือแชมป์ RWS ของเราและเขามั่นใจว่าเขาจะชนะในวันนี้เพื่อทะยานเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะแชมป์กลุ่มเซราโดกาน Okay, here we go. We're moving on to the women's division now. So it's the 112-pound women division in Group B. It's Thailand taking on Turkey. In the red corner, we've got Somrat Sami from Man Up Gym. She's Thai. She's from Chiang Mai, 20 years of age, 169 centimeters tall. Weighed in yesterday at the weigh-ins at 111.7 pounds with a reach of 167 centimeters. She trains out of Man Up Gym in Chiang Mai. The last 3 fights, she's had a really impressive record so far. Her last fight, she won on points against Pet Nam Nung Fairtex. Pet Nam Nung's been replaced by Mina, who'll be in the next final fight tonight, taking on Desiree from Spain. And she won on points, Somrat Sami against Desiree Dazi Riviera. And then she won on points against Paula Silva Fernandez. And she'll be taking on Zira Dogan from Turkey. She's 21. She stands at 170 centimeters tall and weighed in yesterday at 112 pounds. She has a reach of 162 centimeters and trains out of Venom Muay Thai Gym in Pattaya. In the last 3 fights, she won via TKO, a very impressive TKO, against Desiree Rivera from Spain here at RWS. Previous to that, she won on points against Pet Nam Nung Fairtex. Again, that was at RWS. Pet Nam Nung has now left the tournament and she's been replaced by a Mani, who we'll see in the next bout. And previous to that, she lost on points to a girl by the name of Fatima Yavari. She is an IFMA gold medalist, which means she's one of the best, or was one of the best, amateur Muay Thai fighters in the world, and she's a WACO world and European champion. 2 of the very, very best, the elite of 112-pound female fighters. Looking forward to this one. Somrat Sami versus Zera. Well, this is going to be interesting. If Somrat Sami somehow knocks out Zera, she's going to top the group, and she will fight Zara from Iran. But as it stands right now, I mean, we haven't really seen Somrat Sami knock out any of her opponents so far. The last 3 fights, she's won all of them on points. There's the lovely Arissa getting us ready for round number 1. So, right now, as it stands, with the points that we have at the moment, it's Ida, looks like Kondin versus Somrat Sami in the semi-final. And it's Zara Shakokigai Faroki against Zera Dugan. Both of those two from the same gym. Both of them are teammates. Awkward. A little bit, yeah. Just a bit. Well, when 1 million baht is on the line, I guess it's not as awkward. And I was talking to somebody from Venom earlier, and they were already saying that there is a bit of tension at the moment. Well, they've already had it, haven't they? When Nabil ended up fighting Amir Hussein Kamari, ended up winning on points, but because he didn't make the weight, wasn't able to get any points for that in the tournament, and had to leave the tournament, unfortunately. Hopefully we'll see Nabil back at Rajadamnern. Okay, this fight's ready to go. Don't blink. Zera, very, very fast. And Somrat Sami, very crafty as well. Swinging windmill hands coming in there from Zera. And they worked, didn't they? Last time we saw her against Desiree, she was able to knock her out with those like machine punch hands. Good left kick there from Zera. Very unorthodox, isn't she? Always on her feet, springing. Somrat Sami training out with a Man Up Gym in Chiang Mai. Man Up, incredibly good trainer. Yeah, one of the best. Obviously famous because he was with Sanchai for many a year and trained him. Good body kick there from Somrat Sami. Somrat Sami doing a good lock in the clinch here. Getting into the clinch they go.
And Zera trying to wrestle Somratsumi down to the ground, but Somratsumi landing on top. I mean, it looked like from that initial exchange that Somratsumi wants to get in close and deliver some knees to the body of Zera. See that Zera again is looking for those left and right hooks, those swings. Just head hunting a little bit too early for my liking. Good, but there's a good left hook there that did crack the chin. And again. Oh! Somratsumi's got to be careful. Deep to the face there, spinning back punch. Again, Somratsumi grabs a hold of her. This is what she wants, but unable to deliver any knees at the moment there. Somratsumi just trying to get her composure. Good left kick to the body there from the Thai fighter. Okay, there you go. End of round number 1. Good aggressive style there shown by Zera from Turkey, with already a knockout to her name here at RWS. She was going in for another swinging knockout against Somratsumi, unable to get it there in the opening round. Spoke too soon as well. The punching did end up working out in the end. She caught Somratsumi a couple of times and slowed her down, but it really was all Somratsumi leading up to that point. We should see it on the replay soon. Yeah, there it is there. Right hook and then left hook and then just missing with their head kick. Yeah, Somratsumi caught with a left high kick as well. I actually missed that one. Fast-paced action between these two ladies. Well, Zera already with, like you said earlier, already with a knockout win over Desiree and a points win over Rajadamnern. And there you go, Somratsumi winning all judges' approval and winning the first round. I think it was just more about efficiency. Stay with us. We'll be back for the second round. Kwai Hao เกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทย Okay, here we go. Round number 2 underway, and it started at a very fast pace set by Zella from the Venom Gym in the blue corner. She's already a round down, so she needs to make up for it in rounds 2 and potentially round 3. Yeah, but just to confirm, she is actually through to the final. However, if Somratsumi wins this fight, she will confirm her place and she'll be on the top of the group because due to head-to-head with Zara, she'll obviously have beaten her. But just shows how fierce a competitor she is, Zella. Especially, similar with Matthias as well. He didn't need to do too much, and he still was very aggressive in that, in his fight. Still topped the group and still went through. Swing and a miss from Zera and paying for it with a big left body kick from Somratsumi. Somratsumi still marching forward with the fake. Zera trying to find a home for one of those swinging left or right hooks. Somratsumi starting to stalk Zera now. Yeah, Zera not really been able to find her distance very well in this fight. Really almost winging it. Well, these two taking a while to break up the clinch. Yeah, Somratsumi just holding on there. Perhaps some clock management. Beautiful left kick to the body there from the Thai fighter. Somratsumi she's got the better footwork of the two. Keeps on going to the right more, cutting Zera off. And again, good timing there from the Thai fighter. It looks like the wind has really come out of Zera's sails. Attempted axe kick there from the Turkish fighter. Wide of the mark. Shot of desperation, you could say. Inside low kick from Zera and fast punching combination as she tries to work her way through the clinch, but held off by Somratsumi with the long guard. And huge knees were delivered to the middle, to the midsection. That's round number 2 over.
And for me, I think Somratsumi won that round as well. Let us know what you think at home. Comment on the YouTube stream. We'll happily give you a shout out as well if you want one. What did you make of that second round? I feel like that Somratsumi was just more composed than Zera. She pretty much imposed her fight on the Turkish fighter, and I think she's got the timing down now. She knows when Zera's about to attack, and she's throwing first, and she's connecting as well. So a really solid round there from the Thai fighter. And remember, if she wins this fight, she will be the leader of the group, which means she will take on Zera's teammate, Zara. And Ada, looks like Gongdin, will be taking on Zera Dogan here. So, yeah, there you can see it. Somratsumi 2 rounds up. So Zera needs to win by knockout. Round number 3 coming up very shortly. Don't go anywhere. น้ำมันแพงธุรกิจพังยังไร้ทางออกใหม่ MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันกลไกอัจฉริยะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำมันให้ไหลเวียนน้อยลงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะให้อัตราเร่งเร็วแรงดีไม่มีตกไร้ควันดำประหยัดน้ำมันได้ถึง 30% ติดตั้งง่ายทางออกเรื่องน้ำมันแพง MSV Safe Sure เทอร์โบประหยัดน้ำมันแรงชัดประหยัดจริงOkay, here we go. Round number 3 coming up. Zera has to win by knockout. Somratsumi won the last 2 rounds. She can coast her way to victory and protect her lead if she wants. So, like Aaron was saying, the way it stands now, if Somratsumi wins, she's going to face Zara, who's Zera's teammate, and Zera will take on Ida. Looks like Kongdin. That'll be 2 great matchups, won't it, for the semi-final in this tournament? Yeah, definitely. Oh, swinging right hand there from Zera, going after the knockout. Still trying to claim top spot, I guess. Or doesn't want to lose the fight, of course. Teep to the face from Zera, narrowly missing the mark. Not bad clinching from both those two, but not enough for referee's liking to let it continue. See Somratsumi changing her tactics now, going on the back foot, letting Zera come to her, protecting her lead. Yeah, Somratsumi just grabbing a hold of Zera now and just running down that clock. She knows that she's already 2 rounds up, so if she doesn't lose by knockout, that's it. That's enough, even if she does lose the round. So that's smart by the Thai, just conserving her energy and making sure that when she does go into the next round of the fight in a couple of months' time, that she's fresh and ready for it. And this is what it's like fighting a fighter from Manop's gym. The timing that they have is impeccable. And Manop is just an absolute Hitler for technique. He tries to make sure that every part of that technique you do it perfectly, whether it's the step, whether it's dropping your arm for the body kick. Whenever you watch one of their fighters from that gym fight, it's just poetry in motion. It's been like that tonight for Somratsumi. Her timing's just been impeccable, and it's really frustrated Zera. End of the 3rd and final round. We will go to the judges' scorecards, but we know already, due to open scoring, that Somratsumi has won this fight. She's got those 3 points. She's going to go to the top of the leaderboard. In a couple of months' time, we'll see the semi-finals. Now that Group A and both Group A and Group B are completed, we know that the matches will be Ada taking on the girl right there, the Turkish girl Zera, and we know that Zera's teammate Zara from Iran will be taking on Somratsumi, and the winners of those 2 girls will then go into the final. The winner of the final will bank 1 million baht.
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of actions, we go to the judges' scorecard. The first judge has scored 30-27. The second judge has scored 30-27. The last judge has scored 29-28. We have a winner by ways of unanimous decision. Red corner, สมรัศมีมานพเชล เอาชนะไปได้ครับสมรัศมีมานพยิมครับชนะคะแนนครับแต่ก็ต่อคอเข้ารอบครับกับทางด้านสาราโดการครับเข้ารอบไปทั้งคู่ครับส่วนคู่ต่อไปครับที่เราจะได้ดูกันปิดท้ายเป็นคู่สุดท้ายครับทางด้านมีนานะครับเทศบาลเขาบางแกรกนะครับเจอกับเดซี่เซเว่นมวยไทยและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไปมาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทยภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Social ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยสนับสนุนมวยไทยมาถึงคู่สุดท้ายของเราในวันนี้ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอแล้วนะครับต้นทำนักชกคนแรกเลยดีกว่าครับ In the red corner from Thailand please welcome มีนาเทศบาลเขาบางแกรกสาวสวยจากอุทัยธานีครับนี่คือดาวรุ่งนะครับฟอร์มสดครับที่มีโอกาสครับได้ขึ้นชกที่เวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้ครับมีนาเทศบาลเขาบางแกรก And her opponent in the blue corner from Spain please welcome Daisy Southern Muay Thaiสาวนักสู้วัย35 ปีจากประเทศสเปนครับเป็นแรงบันดาลใจของคนจ้างฝันครับขึ้นชกมวยครั้งแรกอายุ30 ปีผ่านไป5 ปีเขาได้มาเหยียบเวทีราชดำเนินแห่งนี้ครับนี่คือความยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของเขาวันนี้ครับเขาต้องการชัยชนะสักครั้งหนึ่งครับเพื่อเกียรติประวัติของเขาในการชกที่เวทีราชดำเนินและเขามั่นใจว่าเขาทำได้แน่นอนเดซี่เซเว่นมวยไทยคือโฉมหน้าของทั้งคู่ครับ Okay, here we go, guys. This is the final fight of all the tournaments. It's the final fight of the women's tournament as well. So, we have Thailand taking on Spain for the second time tonight. No, not the second time. Sorry, this is the first time. Delays from Burma. My mistake. Anyway, right, let's introduce first Mina Tetsaban Kaobang Bangrak. She's from Thailand, from Uthai Thani. She's 20 years of age. 157 centimeters tall, weighing in at 111.7 pounds yesterday at the weigh-ins. She trains out of the Tetsaban Kaobankret gym in Uthai Thani. In the last 3 fights, she lost on points in Thailand. She won by KO in the second round in Thailand, and she won by KO in the second round in Thailand as well. She is a Muay mat fighter, so she's an aggressive punch and low kick fighter. And she'll be taking on Daisy Rovira. She is from Spain and she is 35 years of age. She stands at 163 centimeters tall and she weighs in at 112 pounds because that is the 112 pound tournament. Her reach is 162 centimeters and she trains out of 7 Muay Thai gym in Rayong, the same gym that Mateus trains out of.
And her last 3 fights, she lost via TKO in round number 1 against Zera Dogan, who we just saw fight. Previous to that, she lost on points to Somratsami Manotjim, again, who we just saw fight and won. Previous to that, she defeated Pech Sai Fon from Thailand via a second round TKO. So Desiree, or Dazzy, has a real aggressive style as well. Lots of support for Dazzy in the crowd tonight. Also for Mina too. It's our final fight tonight, guys. Thanks so much to everybody for tuning in. Please make sure you tune in next week. We've got Buakaw taking on Sato for the 4th time. We've got Yodlet Pet taking on Runkit. That's going to be a firecracker of a fight. But do you know what I'm looking forward to? Yeah, I know. I was just about to say, but go on. Tananchai versus Mohammed Siasarani. Yeah, that's a rematch. Also got Rungravi from Sitsompingong Gym fighting as well next weekend. Probably, I'm just guessing here. I don't know for a fact, but probably Gingsang Lek as well, and all the others like do you know what Narak as well. I actually saw that Duang Dao Noi might be fighting. Oh, brilliant! Yeah, excellent. Duang Dao Noi is Ida's sister, older sister, I think. She was in the Road to 1 tournament, got eliminated. A very close fight. So yeah, maybe because her brother is also a commentator, maybe they've been able to get her an extra gig here. So yeah, so a host of Muay Thai stars will be here at Rajadamnern next week. Good hands there coming in from Daisy, who's trying to make it 3 wins out of 3 tonight for the Spanish fighters. Oh, cracking kicks and then a right hand there coming in. Is it Daisy or Dazzy? I'm going to go with Dazzy. All right. Left hook, swinging left hook there from Dazzy. Don't forget, Dazzy lost her last fight in the 1st round, but it looks like she's on her way to potentially winning this fight in the 1st round if she keeps this up. Yeah, really strong showing here. The opening moments from the purple-haired Spanish warrior. High guard, solid high guard there from Dazzy. Again, sneaks in that left hand. Mina looking to go to the body. If anything, Mina really started with this barrage of aggression from Dazzy. Dazzy looks in unbelievable shape, doesn't she? They always do, don't they, from the 7 Muay Thai gym? Like, you see Mateus fight, he's always in real good shape. Ripped. Dazzy has a lot of experience on the entertainment shows. Good left elbow there from Dazzy, meeting the mark. Mina's tough, though. Took a lot of... Looks like she's really hurt here to the body from that left body kick. The referee's called it. And the referee's stopping it here. Yes. Is he stopping it? That's it. Yeah, that's it. Oh, no, wait. Yeah. Oh, no, is he stopping it? I'm really not too sure what's happening here. Maybe getting the doctor to check her out. Oh, I see. I don't know. No, he's going I'm confused. I'm really confused. He's already going over to judges to collect the even scorecard. Dazzy's confused. She's not too sure what's happened. She should be celebrating. The referee hasn't made that very clear, has he? You can celebrate, Dazzy. You've done enough. Hey, there you go. So there you go. Dazzy ending up winning her final fight in the tournament by KO in the 1st round after losing her last fight by stoppage in the 1st round as well. Yeah, which means she ends the tournament on a very nice 6 points. Obviously, it's not enough to go to the final 4, but it's good to finish it on the high. Absolutely. Absolutely. And maybe if one of those fighters in the final 4 can't make it, Dazzy will get the call. But anyway, thank you for joining us on this episode of RWS, and we'll see you next week for the huge Buakaw fight. See you then. Ladies and gentlemen, of the 2 minutes and 51 seconds of the 1st round, we have a winner by ways of technical knockout, blue corner, Desi Zawad Muay Thai. เอาละครับ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวมาตามกันต่อในช่วงสุดท้ายครับมั่นคิดค้นและพัฒนาเพื่อคนไทยทุกคน เพื่อสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยใหม่ขึ้นมา ภายใต้ชื่อ Go Social Go Social จะเป็นขุนไม่ใช่เบี้ยอีกต่อไป มาร่วมกันสร้างสังคมแบ่งปันกับแพลตฟอร์มของคนไทย ภายใต้แบรนด์สัญชาติไทย Go Socialควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเราได้ Final Four นะครับอีก2รุ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตนะครับเรื่องของตารางดีกว่าครับว่า Final Four 2 รุ่นเนี่ยมีใครกันบ้างครับอย่างที่ได้ทราบครับเราบทสรุปวันนี้มี6คนครับไฟนอลโฟครับในรุ่นนี้ครับรุ่นไลท์เวท135 ปอนด์ครับคู่แรกยอดมวยกกทครับลำน้ำมูลเล็กอัจฉริยะครับเจอกับเอ็กซ์ต้ารองสมัครอบจอุดรครับแล้วก็อีก1คู่ครับมงคลแก้วสสมหมายจะเจอกับทางด้านของมาเทียสเซเว่นมวยไทยส่วนนั้นผู้หญิงครับมีไอด้าลูกชายกองดินนะครับเจอกับทางด้านซาร่าโดการนะครับแล้วก็โสมรัศมีมานพยิมครับเจอกับทางด้านซาร่าวีนัมมวยไทยครับแม่ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์นึงที่โอ้โหลุ้นทุกคู่ทุกวินาทีมีการน็อกเอาท์มีการลุ้นคะแนนจนถึงไฟต์สุดท้ายเลยทีเดียวครับแต่แน่นอนครับสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกสัปดาห์นึงที่ห้ามพลาดจริงๆครับกับคู่นำรายการนะครับอย่างบัวขาวชกกับซาโตะนักชกคนเดียวที่เคยชนะน็อกพี่บัวขาวของเรานะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยนะครับพี่ติ๊กว่าไงครับคู่นี้ครับดูแล้วคิดยังไงฮะแน่นอนครับใครน็อกใครต้องติดตามครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับสำหรับวันศุกร์หน้าใช่ครับต้องมาครับสัปดาห์หน้าต้องมาครับโอเคครับเดี๋ยวเรามีไฮไลท์รวมของวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมกันเล็กน้อยครับโอเคครับก็ตอนนี้นะครับ